Tere päevast kõigile! Tore näha teid nii Tallinnas kui Tartus. Meie e-kursuste kvaliteedi märgi taotlemise protsess on jõudnud lõpusirgele. Kui eile hakkasin mõtlema, siis alati tundub, et nüüd selle infopäevaga meil algab alles kogu see kvaliteedi märgi ralli. Tegelikult kuulutasime taotlused avatuks juba 1. novembril, ehk siis üle poole ajast on möödas. Nii et töörühm on meil kõva tööd teinud juba enne konkursi avamist, aga ka siis nüüd konkursi käimas olemise ajale. Ja siis tänasest saame endale väga tublid uued liitlased hindajate näol. Ehk siis, kui me nüüd vaatame, kes meil töörühma kuulusid, see on siis tähestikulises järjekorras, kas ma tutvustan nii Tartus kui Tallinnas, kas te olete nõus noogutama või püsti tõusma, kas te Tartu pilti siin näete, ei näe. Nurgad aga peidused, Anne Rosenberg, Anne Villems, Kerli, Lehti, Lehvita Lehti, peidus. Mina, Mati, Merle, Toomas ja Veronika. Nii et meie oleme siis ka teie tugi igasugustes küsimustes, et kui te jääte hindamisel hätta, ma pärast näitan teile tabelit, kus te leiate selle inimese nime, kelle poole pöörduda, kui tekib jah mõtteid, mida tahate jagada või on vaja küsida. See periood, millal te olete kõik meiega, on tänasest kuni 24. märtsini. See on kõige aktiivsem e-kursuste hindamiste periood. Pärast seda on meil veel nädal aega meeskonna hinnangute ülevaatamiseks ja lõplikuks kinnitamiseks, juhul kui 24. märtsil seda ei jõua teha või tekivad mingisugused tagasilöögid, et on vaja muuta või täiendada, parandada. Sellest perioodist 19. märtsini, ehk siis peaaegu kuu aega, toimub individuaalne hindamine. Teil on kõikidel juba käes maatriksid, millest Merle räägib meile natuke lähemalt, aga selle põhjal te siis saate hinnata kõiki neid kursuseid, mis teile on hindamiseks antud. Ja tasub siis jälgida neid, sest muidu me oleme hästi subjektiivsed oma hinnangutes. Siis pärast 19. märtsi, kui te olete oma individuaalsed hinnangud kinnitanud, on väikene pause, kus tegeleme meie teie hinnangutega ja 23-24 märts oleme kõik koos Toila spaas, kus spa on selline tore sõna seal taga, tegelikult on väga töised kaks päeva ja kui te oma töö kõrvalt jõuate näpistada aega, et ka spa protseduure nautida, siis on väga hästi. Aga mida suurema töö olete individuaalselt ära teinud, seda rohkem jääb teile aega siis spaas aega veeta. Ja 31. märts saadame teavitused e-kursuste autoritele. Anname teie hinnangud neile edasi. Ning 6. mail toimub Tallinna Ülikoolis tunnustusseminaar, kuhu te kõik olete oodatud. Seal tutvustavad e-kursuse, tavaliselt siis aasta e-kursusele nomineeritud autorid oma kursuseid, aga seal toimub ka siis kvaliteedi märkide üleandmine ja selline pidulikum protsessi lõpetamine. Ja kui te näete, siis see on pilt eelmise aasta meeskonna tööst.
esimeses osas oleme kõik koos ja siis hakkame tasapisi hargnema. See on siis see kvaliteedi maatriks, mis teil on käes ja millest Merle natukene räägib ning Veronika räägib hiljem konkursi veebist, et te siin kenasti orienteeruksite. Ja kui teil on mingeid mõtteid kogu selle protsessi kohta, tagasisidet kohe ei küsita, aga te võite meile jooksvalt anda, aga võite ka päris lõpus kõik oma mõtted edasi anda, et me saaksime selle protsessi veel paremaks. Me oleme seda küll nüüd juba aastast 2008 kogu aeg täiendanud, parandanud ja loodame, et ta on juba peaaegu hea, aga alati saab midagi veel paremaks teha. Ja siis koostööseminar. Nagu te näete, kõik on kolmestes puntides. Kui te praegu teete individuaalset tööd, siis Toilas jagatakse teid meeskondadeks ja te hakkate kenasti meeskondades tööd tegema. Ma näitan teile ka ära nüüd meeskonnad ja mentorid, kellega te kokku kuulute. Ehk et ma annan teile selle Google Sites veebi aadressi ja te leiate siit nii oma nime, meeskonna numbri kui ka mentori, kelle poole te saate pöörduda. Kuigi siin on nii kursuse nimed kui ka linkid olemas, siis teil on mugavam liikuda kursuste vahel läbi kvaliteedi veebi. Et seda siin väga palju ei pea kasutama, aga siit te saate ülevaate, kuhu te kuulute. Ei, ma ütlesin, et 6. mail on tunnustusseminaari, anname üle siis aasta e-kursuse tiitli. Ja minu poolt ongi kõik, nii et kui on küsimusi, siin on siis kasutajanimi ja parool, et te pääseksite erinevatesse e-õppekeskkondadesse. Palun pange see kirja, see ei jää meil veebis avalikuks. Eks ma saadan selle teile ka meiliga. Ja kirjutage üles ka päris esimesel real olev bit.ly aadress. Sellega te pääsete Google Sitesi, kus on kogu see sama informatsioon, mille ma praegu jooksu jalu teile ära rääkisin. Kaks kiiret küsimust. Väga hea, siis päeva lõpus saame veel asjad üle vaadata ja mina soovin edukat hindamist, kui päeva jooksul tekib küsimusi, eks me vastame neile. Ja annan jooksvalt sõna Merlele. Tere veel kord kõigile ja tere Tartu. Et mina olen iga aastaselt teinud sellel alguses nii-öelda infotunnis olen teinud lühikese ülevaate sellest, et hindamisprotsessist üldse ja nii nagu Marge juba päris mitu korda rõhutas, natukene maatriksist, aga me kaugeltki täna sisuliselt maatriksini päris ei jõua ja neid küsimusi hiljem saame siis nii-öelda see mentorite kaudu arutada täpsemalt. Aga tänasel ilusel maagilisel päeval 20.02.2020 siis kõigepealt oleme alati kasutanud seda, et toonud ka ülevaate sellest, kui palju meil need aegade jooksul, kui me seda protsessi oleme juba läbi viinud, siis korjame me alati tagasisidet ja teeme me alati statistikat. Oleme selle pinnal ka kirjutanud mitmeid artikleid, et siis seda ülevaadet saada. Ja nagu näete, üsna stabiilselt viimasel ajal on niimoodi 40 kursuse ringis, mis meil tavaliselt esitatakse. See protsent, kui palju kursuseid kvaliteedi märgi saab, see protsent kõigub, aga ta on seal kusagil mingit seka 70% ringis võib-olla, mis muidugi võib iga aasta täiesti muutuda, siin mõnel aastal on ta oluliselt kõrgem, mõnel aastal pisut madalam. Ja võib-olla natukene alguses üldse kõigepealt ma mõtlesin selle aastal sissejuhatuseks rääkida ka seda, et miks üldse osaletakse, sest tegelikult on hindaja jaoks see ka oluline. Miks keegi on tulnud sellesse protsessi?
et see kõik pärineb sellest tagasisidest, mida meile siiamaani on antud. Et paljudel juhtudel õppejõud ütleb, et ta tahab teha ühte head kursust, et õppijatele. Siin algul on ka kommentaar, et tudengid jäävad sageli oma arvamust avaldades tagasihoidlikuks, nad ei anna piisavalt tagasisidet, et seda võiks teha niimoodi või mõni asi töötaks teistmoodi paremini. Siis võõras pilk, keegi vaatab veel minu kursuse üle ja hindajad, kes on olnud ikkagi aastaid sellesse protsessi kaasatud ja iga aasta värbame ka uusi juurde ja uued hindajad töötavad koos juba nii-öelda mitmeid aastaid varasemalt koos nende hindajatega, kes on varasemalt protsessis olnud, siis seal tuleb nõuandeid, mida võiks teha teistmoodi, mida võiks arvestada. Mõned õppejõud on ka öelnud, et lihtsalt oligi huvitav oma kursust analüüsida, et sain sellest väga palju huvi. Ja nii nagu Margega lõpus ütles, eks ole, et ega see tunnustus on ju ka oluline, et täiesti loogiline, et me tahame ju teada, et mis siis ikkagi hästi läks. Ja siin on siis see statistikat, ega ma palju statistikaga ei koorma, aga siin on siis statistika hindajate kohta ka. Ja viimased aastad on küll olnud nii, et me oleme suutnud tagada seda, et nii palju kui on kursuseid, nii palju on ka hindajaid, et siis on väga hea jagada neid, et iga hindajate grupp saab 3 kursust ja tähendab, et 3 meeskondades töötatakse, et see on praegu nagu niimoodi toiminud. Rohelisega on siin tulp uute hindajate osas, need uued hindajad siis kõigub seal kusagil 10 lähedal, 8, 9, 10, niimoodi tavaliselt neid uusi hindajaid tuleb igal aastal ja ütleme siis, et mingi 1/4 umbes võib olla igal aastal uusi hindajaid. See hinnang, see mida teie annate, see hinnang on tegelikult üks otsus või arvamus, mida te selle kursuse kohta kirjutate. See on teie tähelepanelikud, mida te märkate sellel kursusel, sest ei vaata, tähendab, miks ma räägin sellist üldisemat juttu, et me tahamegi seda, et te nüüd rõhutades küll seda maatriksi tähtsust, aga ärge olge selles maatriksis ainult kinni, te näete, mis seal kursusel toimub. Teil on omad tähelepanekud, märkige nüüd üles, teatud faktid, mida te kursustel näete, teil on oma kogemused, kas kursus tehes või mõneli juba hindamise tulemusena kogemused, et teil on mitmeid niisugusi aspekte, mida hindamise juures arvestada. Ja nii nagu kvaliteedi inimesed räägivad, siis tavaliselt asjade peavad olema alati tõenduspõhisus. Need tõendid ongi need, mida te tegelikult sealt kursuselt väga vaatate. Sõltumata sellest, et on igasuguseid fakte, kogemusi, asju, ma arvan, et enamus teist nõustuvad, et kõik ütlevad, et hindamine on subjektiivne protsess. Et mitte midagi ei ole parata, kui me millelegi hinnangut anname, siis me ikkagi lähtume natuke subjektiivsetest aspektidest. Ja siin ma hästi kiirelt näitan seda, mida ma olen aastaid näidanud ja mida te kindlasti väga hästi teate, mis on selle subjektiivsuse küsimus. Seda pilti enamus on ilmselt näinud. Eks? On see klassikaline halo-efekti küsimus, et kes siin on? 2 naist, eks? Ja iga individuaalne hindaja näeb asju erinevalt. Kas ta näeb seda noort naist, kellel on kett kaelas, või ta näeb seda vanemat prouat sealt. Iga üks näeb erinevalt. Ja see subjektiivsus on see, mis on paratamatult jääb hindamisse sisse. Nüüd see on ma hiire üles. Nüüd.
selleks, et seda subjektiivsust vähendada, siis Marge ka juba mõnda pilti varasemalt intervjuuselt näitas, siis oleme me nüüd juba seda protsessi vedades mitmeid kordi, oleme me nüüd jäänud siis selle peale, et te alustate individuaalse hindamisega ja siis tuleb see grupp kokku ja siis te hakkate nii-öelda seda subjektiivsust vähendama. Siis te hakkate koos arutama, mis seal ikkagi, millised olid minu tähelepanekud, mida ma märkasin seal, mida mina endale üles kirjutasin, et te üritate seda subjektiivsust ikkagi võimalikult vähendada. Ja selleks on meil täna ju kaasatud siia tänasele infopäevale ka üks koolitaja veel, kes natukene räägib ka seda, kuidas siis seda lõptulemust kirja panna. Sest küsimus on selles, et igasugune selline hindamine kutsub esile emotsioone täiesti paratamatult. Ja selleks on ülioluline, et see, mis on kirja pandud, oleks ka väga hea. Sest muidu tekib tüüpiliselt see olukord. Mina tegin oma kursuse ju hästi valmis ja tema tuleb ja ütleb, eks ole, et seal on need vead. Ei ole. Eks? Et te peate suutma hästi tõenduspõhiselt öelda seda, mis seal on ja mida võiks nagu teha paremini. Ja hästi põgusalt nüüd lähmegi selle maatriksi juurde, et hindamisel selleks, et seda subjektiivsust siis vähendada, võib kasutada väga erinevaid meetodeid. Ja meie oleme nüüd selle, Markeks sa meenutad, mis aastast alates, et päris või Kerli sinu tead, kas esimesel aastal oli ka juba tekitasime mingi maatriksi või see päris maatriksi järgi hindamine? Meil olid kriteeriumid. Meil olid kriteeriumid. Aga maatriksit ei olnud ja siis me jäimegi hätta ja siis hakkasime maatriksit välja töötama. Ja maatriks tuli kusagil seal 3-4 aastat hiljem, sellepärast, et me hakkasime kogema seda, et on vaja midagi ette anda, mingisugused põhimõtted. Kes on õppejõuna ise teinud, võib-olla ka hinnanud tudengeid, siis see maatriksi koostamine on muidugi üsna paras pähkel ja sellepärast me paratamatult ka igal aastal parandame seda, sest ikka tuleb jälle selliseid asju välja. Aga maatriks on raamistik ja üks asi, mida veel tänasel koolituselt võib-olla võtta, on oluline see, et mida me viimastel aastatel oleme tõdenud, et kui me andsime maatriksi ette, siis kui hakatakse seda tagasiside õppejõududele kirjutama, siis jäädakse väga kinni maatriksi lausetesse. Maatriksis on kirjutatud, et seda hinnatakse nii ja nüüd ma jään täpselt nendesse sõnadesse kinni. Et sellepärast me läksime ka selle peale, et täna siis natukene seda sõnastuse osas koolitust saada. Aga maatriks aitab natukene selgemalt defineerida kvaliteeti, natukene paremini seda formuleerida, mis see tulemus siis, mida me ootame, mis see tulemus peaks olema. Maatriksi struktuur on need slaidid, te ju pärast saate, et te saate seda igal hetkel vaadata üleks. Maatriksi struktuur on põhimõtteliselt siis niisugune ja ma panin siia ette nüüd ka selle, et see maatriks on välja töötatud siis ädi mudelist lähtuvalt. Et kus siis eelnevalt on, siis asju analüüsitakse, kavandatakse õppeprotsessi, tehakse see e-kursus, viiakse kursus läbi. Meie protsessis on eelduseks, et see kursus peab olema ükskord läbi viidud vähemalt, siis saab seda hinnata ja lõpuks antakse kursusele hinna. Ja me kasutame siin kahte maatriksid. Tegelikult on eneseanalüüsi maatriks. Ja selle kohta oli õppejõudude tagasisidest ka, või õieti taotlejate tagasisidest, et mõni nagu eeldabki, et ongi hea, et ma saan teha ühe eneseanalüüsi läbi. Aga kui te neid eneseanalüüse vaatate, siis paljudel juhtudel muidugi on see, et eks me kõik eneseanalüüsis püüame ennast natukene üle hinnata jälle ka, et selles mõttes, et ainult seda, et õppejõud on öelnud, et tal on kõik asjad väga hästi, kui ta kommentaare ei ole pannud, siis olete ikkagi teie need, kes te peate need kommentaarid asjad üles leidma.
ja siin on siis välja toodud ka, et millised kriteeriumid siis, et need kriteeriumid täpselt ei kattu. See tähendab selles mõttes, et kriteeriumid sõnastuse poolest kattuvad, aga eneseanalüüsis, mida õppejõud läbi teeb, on rohkem kriteeriumeid. Mõned asjad on niisugused, mida hindaja lihtsalt ei näe ja ei saa hinnata, aga õppejõud hindab oma kursust vaadates. Ja maatriksist nüüd nii palju, et ma toon välja mõned kriteeriumid, mida me oleme nagu vaadanud, et mida tasuks rõhutada, sest kõiki hindajate 20 kriteeriumit läbi rääkida. Tundub, et nad lähevad nagu natukene segamini, et see võib-olla ei ole päris efektiivne. Et analüüsiga seotud kriteeriumid, siis kohe esimene kriteerium. Kursusel on sõnastatud eesmärgid ja õppija kesksed väljundid. Et üsna pikka aega selle kriteeriumi alusel hindamisel oli väga palju toodi kommentaare välja. Mida meie nii-öelda töörühmana nagu oleme viimastel aastatel tõdenud, siis õpiväljundid on nüüd juba koolides nii pikalt kasutusel, et ei ole väga probleeme õpiväljundite sõnastamisel. Üldjuhul kursusel on olemas õpiväljundid, on olemas eesmärgid, et tegelikult kui me varem väga pöörasime sellele kriteeriumile tähelepanu, siis nüüd on vaatate üle loomulikult, aga sellega nagu probleeme väga ei ole. Ja ka hindajad siiamaani on öelnud, et seda ei ole väga raske hinnata. Aga igal juhul tähendab, et igaks juhuks on siia kirja pandud, et eesmärk on koolikeskne, mida selle õppeainega koolis tahetakse saavutada. Õpiväljund on õppija keskne, see, mida õppija peab selle kursuse läbimisel omandama. Ma siin juures ütlen, et kui tekib mingi küsimus kohe, siis andke märku, küsige, võime kohe arutada natukene täpsemalt siin teised töörühma liikmed ka kindlasti toetavad, aga et no, ei ole mõte, kuni lõpuni rääkida nii, et julgelt andke märku, kui tahate mõne kriteeriumi kohta midagi küsida. Teine kriteerium. Kursuse sisu toetab õpiväljundite saavutamist. Sellega on küll raskusi tekkinud, kes on varasemalt hinnanud siin osa, võivad tunnistada ka vist ja seda on hindajate tagasisides hästi välja toodud, et see on üks väga raske kriteerium. Tähendab, hindajana ei pea te süüvima sellesse sisusse, kuidas seda ainet, kuidas seda asja õpetatakse. See tähendab seda, et me ei ole jaganud kursuseid üldse mitte sellest lähtuvalt, et mis valdkonna inimesed teie ise olete, eks ole. Ei võib olla täiesti selliseid kursuseid, et no, näiteks ma ise olen kunagi hinnanud midagi, mis puudutas hambaarste. Väga sain palju targemaks, aga selles mõttes, et teil võib väga erinevaid kursuseid võib sattuda. Ja siis ongi, see on natukene selline tunnetuse küsimus ka, et kuidas ma siis saan aru, et kuidas see kursus on üles ehitatud, et kui ma õppijana lähen sinna, siis ma pean ju ka aru saama, et läbides need teemad saan ma omandanma niisugused õppiväljundid. Ja täpselt sama pilguga vaatate teie ka. Tahab tegid täiendada. Kavandamise osas. Eelmisega natukene seonduv kriteerium, et õppetegevused ja hindamise põhimõtted, siin ei ole mitte nüüd õpiväljundid, vaid on mindud nende tegevuste juurde. Ja õppetegevused ja hindamise põhimõtted toetavad need õpiväljundite saavutamist. Siin on välja toodud seda, et need õppetegevused on foorumid, testid, kuidas need on seotud, kas näiteks need testid, mida õppejõud kursusel kasutab, et kas sellega on näha, et ta saabki hinnata seda õpiväljundite saavutamist, sest need asjad peavad olema omavahel seotud.
õppetegevustes, kas õppijal on selge, millal ta peab midagi tegema, mida ta peab tegema, mille eest teda hinnatakse, see on see hindamise pool, et kuidas õppijat hinnatakse, kuivõrd ta saab seda teada ja seda peaks kavandamise käigus läbi mõtlema ja nii see siis ka kajastub seal kursusel. Kindlasti väga sageli on ka see, kui õppejõud esimest korda kursust läbi teeb, et siis ta korrigeeribki ja toob asju täpsemalt välja ja sellepärast me nagu sellesse protsessi eeldamegi seda, et kursus võiks olla üks kord vähemalt toimunud. Ja siit edasi, et selle eelnevaga seotub ka, et kas õppija teab, mida ja kuidas hinnatakse, siis eraldi kriteeriumina on kohe see, et õppijale on selgelt kirja pandud, millised on hindamise ja tagasisidestamise põhimõtted ja kust otsite teie infot selle kohta, kas on olemas õpijuhis sellel kursusel või on üles ehitatud teemablokkidena kursus, et on teema sisse juhatuses olemas või on see, et selle testi juures on kirjas, et selle testiga et need hindamise põhimõtted on sellised. Noh, näiteks on välja töötatud õppejõul ka maatriks hindamiseks. Mitmeid variante on. Kuues kriteerium, mis on ka kavandamisega seotud, on õppematerjalide ja õppetegevuse vastavuskursuse mahule. See on ka üks asi, mis aastati erinevalt tegelikult. Erinevalt tuleb välja, et mõnel juhul öeldakse, et see ei tekita probleemi, aga paljud hindajad toovad välja, et selle analüüsimine on raske. Hea on, kui õppejõud on seda õppijuhises kirja pannud, aga kui me asetame ennast õppija seisukohale, siis õppija peab ka aru saama, kui palju ta peab selle kolme ainepunkti või nelja ainepunkti läbimiseks vaeva nägema, kui palju ta peab õppima. Ja tegelikult seda mahtu oleks hea siiski hinnata. Mida sageli välja tuuakse, mis on probleemiks, on see, et puhtaid e-kursuseid on meil suhteliselt vähe. Kas meil sellast on mõni muuk on? Ei ole vist. Minu mõelest ei tule. Minu arust on. Minu arust on. On. Ivo Leito meeskonda. Üks muuk võib olla. Ja, et siis näiteks muuki puhul on ju, kõik peab olema ju arusaadav sellel kursuselt, eks? Aga väga paljudel juhtudel on see, et kursusel on õppematerjalid ja või tähendab, et kursusel on osaliselt olemas materjalid või isegi pigem võibolla materjalid pannakse kõik üles, on just kui nagu niisugune materjalide ladu, aga millised on need õppetegevused, need toimuvad meil auditooriumis. Ja kui tudeng siis läheb sellele kursusele, siis ta tegelikult ei saa aru. Ja seal me olemegi selle probleemi, et kas me ütleme, kas see on hea kursus, siis kas see on kvaliteetne kursus. See kursus võib olla, eks ole, ikkagi kogu seda õppeprotsessi ei toeta. Et me tahame nagu väga, et need kursused ka toetaks seda õppeprotsessi. Mis on veel? Siin on üks kommentaar on see, et info võib olla õpijuhises kirjas. Loomulikult siis võib vaadata näiteks tüüpviga, mida võibolla tehakse, on see, et pannakse kirja üks raamat. No, varasemalt, kui ma kokku puudusin IT-alaste kursustega, et seal on suured paksud piiblid niisugused, kuidas programmeerida või kuidas midagi teha, pannakse see kirja, et see on kohustus, et seda asja õppimise seisukoha, õppija seisukoha. Sa vaatad õppija rollis tegelikult, sest kelle jaoks see kursus on tehtud, see on õppijale tehtud. Ära süvene sisusse, et tõesti, noh, nii palju kui vaja ja nii kui võimalik või seda pidi, jah. Et selles mõttes, et kursuseid võib õpetada erinevalt. Mitte kindlasti ei hakka õppejõule ütlema, et ei, seda asja õpetatakse nüüd valesti seal koolis. Et selles mõttes sisus ei tasu süveneda. Ole sõbralik. Ei ole õigeid ja valesid seisukohti. Ole avatud
uued ideed, kõik, mida tehakse, uued põnevad asjad. Ole objektiivne, tõenda, mis su arvamus on, ja ole konstruktiivne, et tagasi sidet andes ole juhendaja, suunaja, mitte see, et ma nüüd, mina ütlesin nüüd, et nii tuleb asju teha. Et need on nagu sellised soovitused, mida me omalt poolt individuaalsele hindamisele kaasa annaksime. Varu aega ka. See viimane, seitsmes, see kõige olulisem. Uskumatu, see võtab palju aega. See on tõesti selles mõttes, et kui alguses tundub, et kõik ütlevad, siin, kes on juba korra hinnanud ka, võivad öelda tõesti, et alguses tundub, no mis see siis ära ei ole, üks kursus, paar tundi teen tööd, ei ole päris nii, et see nõuab ikka päris palju aega. Ja siin mõned olulised märksõnad, et edasi minna nii-öelda selle tagasiside koostamise juurde. Eelmisel aastal Pühajärvel hindajate poolt sai siis küsitud, et milline on see hea ja edasi viiv tagasiside, mis nad arvavad ja mida õppejõud siis ootaks. Mis võiks olla need olulised märksõnad? Ja tõesti, siit tulid kõik need väga olulised asjad välja. See peab olema tõendatud, see peab olema positiivne, selgelt sõnastatud. Sellepärast oleme me tänaseks palunud siia ka koolitaja, et veel kord mõelda selle peale, kuidas asju sõnastada. See peab olema julgustav õppejõule, näidetele tuginev ja nii edasi ja nii edasi. Et siit vaadata, et näete, et hindajad tegelikult väga hästi teavad, missugune see tagasiside peab olema. Nii et seda on ainult rõõm tõdeda. Me võime üldse kokkuvõtteks öelda, et see protsess on läinud juba oluliselt paremaks. Me väga loodame, et see tagasiside, mida õppejõud saavad, on hea, sest see seondub vastutusega. See on teie vastutus õppejõu eest, et ta tahaks teha asju paremaks. Aitäh! On küsimusi? Kas me väike paus on vahel? Ei ole, läheme edasi. Ja ma võin mulle öelda, et pärast on meil ainult 10 minutit pausi, aga selle võrra me loodame, et me saame äkki päeval ülemalt lõpetada. Äkki ei ole kellel tahe, aga ega ma ei mäletanud, et ma pean seda ütlema. Ja sepitsa. Loodame, et sa jääd enam kui kaameras. Ja teeme kiire arvuti vahetuse, siis lähme edasi. Nii, kõras. Panen nii sepinti. Tutust endast ka, siis salvestus ka. Nüüd saan öelda tere kõigile korraga. Ma olen Reili Argus, olen Tallinna ülikooli õppejõud. Ma õpetan nii nagu väikses ülikoolis tuleb õpetada kõiki astmeid, õnneks mitte kõiki ained. Ja keele toimetamist kõige rohkem vast. Ja selle sama keele toimetamise sees on ka üks suur osa. Üks suur osa, mis on keele toimetaja tööülesanne, ehk siis teksti selgemaks muutmine. Ja õpetan muid ained ka, esimese teise keele omandamine ja psikolingvistika ja muu säärane. Ja võimalik, et need näited, mõned kõrvale poiked, mis ma toon, ei ole puhtalt keeletoimetaja tööga seotud, vaid ka õpetamisega seotud. Ja minu ülesanne on siis täna teile, nagu ma olen aru saanud, rääkida keelest, kus me räägime kõigest muust ka, keel on tööriist. Ja see, et ta teile tööriist on... See on selge, muidu ei oleks mina siin ja teie ka. Ja see põhiteema või põhieesmärk, mille täitmist ma siis loodan, et pärast seda, kui te olete minu juttu ära kuulanud ja kui me oleme üheskoos harjutusegi teinud, et jääks kuskile kukkasse see teadmine, et,
et keel ei ole mitte midagi sellist, mis, millega me oleme sündinud. Seda me teame ammu. Keel ei ole ka ainult see, mis me koolis õpime. Keel on tööriist, millega tuleb aega ajalt tegeleda. Iga kord ei ole vaja midagi väga kapitaalselt teha. Ei ole vaja uusi jubineid külge keerata. Vahel piisab sellest, et vaatad peale ja küsid, et kuidas tervis on. Ja kuidas teile tundub, et kui te vaatate tekste enda ümber, et kuidas on tervis, keele tervis. Et kas tal on mingid sümptomid, mingid haigussümptomid? Inglise keele hästi suur mõju. Inglise keele mõju, jah. Me oleme inglise keele mõju väljas kindlasti. Paistab igalt poolt, paistab sõnavarast grammatikast. Tekstitasandil ka. Kaheti mõistetavus. Laused, millest ei saa aru. Ja see on tõepoolest suur, suur, suur mure. Ja ma olen päris palju koolitanud ja peaaegu kõikides organisatsioonides asutustes on see sama mure esile kerkinud, et on laused, millest sa ei saa aru. Loed üks kord, kaks korda, võib-olla kolmandal hakkad, ta saab isi taipama, mida ta võis tahta öelda, aga päris selge ikka ei ole. Ja see, miks need laused sellised on, sellel on terve hulk keele välised põhjused, aga on terve hulk keele sisesed ka. Et keele välised põhjused on need samad ühiskondlikud olud, milles me elame. Vahel ei saa otse öelda, vahel ei taha otse öelda. Vahel tahad öelda viisakamalt, vahel tahad öelda uhkamalt, kui asjad on. Ja keele sisesed mõjud on natukene lihtsamad, neid on lihtsam ära tunda. On võõrepärased konstruktsioonid, mingid mallid, mida inimene kasutab ise mõtlemata, et see on võõras ja see ei sobita hästi muusse konteksti, kas siis lausesse või mingisse pikemasse teksti. Aga ma hakkan siis rääkima kõigepealt sellest, et milline võiks olla üks tekst, ka hindamise tekst või see tekst, mis te kirjutate oma ülesehituselt. Ja see tekst, see ülesehitus puudutab mitte ainult hindamise teksti, vaid kõik võimalike tarbetekste üldse, sest teie tekst, mis te tagasi sidena annate, on täiesti puhtakujuline tarbetekst. See ei ole looming, selles mõttes, et selle leis seata selliseid eesmärke nagu kunstilisele loomingule, ütleme seistikale, keegi ei arva, et peaks olema tohutu rikas sõnakasutus ja kujundlik keel ja nii edasi mõtestatud sümbolid. Et teie tekst peab olema arusaadav esimesel lugemisel ühtmoodi. Seega selline tüüpiline tarbetekst. Selge ja arusaadav. Ja selline tekst, mille järgi saab toimida. Ühesõnaga, ametiteksti põhinõuded ongi, et kõigepealt teksti peab olema võimalik lugeda. Tihti Eesti tekstid ei vasta sellele esimesele tingimusele. Kui ütleme, lause on meetri pikkune, siis me julgelt öelda, et seda ei ole võimalik lugeda. Teine tingimus on see, et tekst peab olema arusaadav. Ühtmoodi. Ja kolmas, see siis lõplik tingimus on see, et inimene peab saama selle teksti järgi toimida. Ühesõnaga, loen, saan aru ja saan midagi teha selle teksti järgi. Seega siis ülesehitus on päris tähtis ja see, kuidas tekstid üldiselt on ülesehitatud, on tarbetekstide puhul laias laastus kahte moodi. Üks on selline loetelu ülesehitus, ütleme, ühe asja kohta antakse tekstis eri informatsiooni. Sellist puhast loetelulaadset ülesehitust on suhteliselt harva. Enamasti on tekst ülesehitatud ikkagi nii, et liigutakse tuntud infolt uuemale infole. Aga kõigepealt siis, kui te mis tahes teksti teete, siis oleks hea mõelda selle ülesehitusele. Kui te seda teksti kirjutate, siis ma tean täiesti kindlalt, et iga ühel on oma strateegia. Iga üks loob teksti eri moodi. Mina olen näiteks selline puderkirjutaja. Mul on alguses mingid märksõnad, mingid tükid, tõstan, kopeerin, siis viskan teist pidi, siis hakkan vaatama, korrastama selles pilves midagi. On neid, kes panevad
teksti kirja alles siis, kui lause on lõpuni peas valmis. Ja siis tuleb puhas tekst, mida enam toimetaja eriti ei peagi. Ja hea või tähendab oluline oleks enda jaoks selgeks mõelda, et mis tüüpi kirjutaja mina olen. Et paljud, kes on sellised pudrukirjutajad nagu mina, põevad vahel seda, et nad peavad viimase hetkeni teksti parandama. Aga tegelikult ei ole see üldse halb, sellepärast, et see näitab seda, et inimene mõtleb kirjalikult lihtsalt. Mitte ajus enam, vaid paperi või ekraani vahendusel. Ühesõnaga, parandab ennast, toimetab ennast ja see on mõtteprotsessi üks osa. Et see ei ole enam ainult tekstiga tegelemine, see on samal ajal ka oma mõtete korrastamine. Teine tüüp, need, kes panevad kohe puhta teksti kirja, ma tean ühte sellist, see on mu poeg, kes ajab mind täiesti marru sellega, et kui ma küsin talt, ütleme, et nädal enne magistritöö esitamist, et kas see tekst on valmis, et ta ütleb, et ei ole, ja siis läheb laua taha ja siis see tekst on kahe päevaga valmis. Ja seal ei ole mitte midagi toimetada, see on valmis, see on täiesti valmis igati pidi. Aga ta on enne seda peas nii palju veeretanud, et see ongi tal valmis. Samas, minusugused peavad varuma lihtsalt rohkem aega ja alustama varem. Et siin oli eelmise slaidi lõpus ka just sellest ajaplaneerimisest, et kui sa tunned ära, milline kirjutaja sa oled, siis sa pead teadma ka, kui kaua sul see kõik aega võtab. Aga oletage, et te olete sellised kirjutajad nagu mina, ehk siis pudel ja kapsad alguses peas, ideed, mõtted, siis esimene asi oleks nende ideede, mõtete, mõttepunktikeste või näidete varal luua endale mingisugune kindel ülesehitus. Ühesõnaga, teha kava. See kava ei pea olema selline koolilapse kava, et ma kirjutan, et nüüd see. See kava võib hakata tekkima sellest, et te tõstate need enda mõttepunktid gruppidesse. Ja mõtlite läbi, kuidas te hakkate liikuma. Et kõige tavalisem teksti ülesehituse ja liikumise viis on see, et ma hakkan üldisest pihta ja siis lähen detailsemaks. Siis see detailsemaks minek muidugi ei ole mitte niimoodi hopsti, vaid seal on ka vaheastmed. Ja sa pead mõtlema, et mis need vaheastmed on, kas ma sisuliselt liigun mingi loogika järgi. No ütleme, et ma liigun selle loogika järgi, mis on näiteks õppijal, kui tema sellel kursusel on. See on üks võimalus. Teine võimalus on liikuda selle loogika järgi, mis laadi elementid on kursusel. No ma ei tea, ülesanded, mingid videoloengud või midagi säärast. Või siis kronoloogiliselt, ma ei tea, mõtteliikumise või moodulite järjekorras. Et neid loogikaid võib olla mitu, aga see loogika peab olema. See peab olema lugejale ka aru saada, kes seda tagasisidet loeb. Ta saab aru, et see tagasiside lähtub ka mingist kindlast struktuurist. Et mitte nii, et ma alguses räägin ülesehitusest, siis räägin ülesandetüüpidest, siis räägin natuke keelekasutusest, et kuskil olid komavead ja asjad, ja siis räägin jälle ülesehitusest natuke ja siis jälle natuke keelekasutusest. Et see on see, mis ajab segadusse ja mis tekitab sellise teksti, millega pärast on väga raske toimetada sellel, kes selle teksti saab. Igal juhul, see loogika peab paistma silmas. Selle loogika võib täiesti vabalt ka välja kirjutada. Pannagi ala pealkirjad. Need ka abistavad lugejad. Ei pea olema pikad, lühikesed. Aga samas, kui te ei taha, te võite need alapealkirjad panna ise endale ja need pärast ära kustutada, kui teile tundub, et need vaja ei ole. Ja selline hästi üldine viisakussoovitus, et hea tava on alustada positiivsest. No, enamasti ikka on midagi positiivset öelda. Ja hea taa on see, et see lõppnoot ei tohiks jääda ka selline, kuidas ma ütlen, mitte lihtsalt negatiivne, vaid ütleme selline sabasorgus noot, et see oli olenamselt pärast selle lugemist kuskil edasi mõelda või edasi minna. Ühesõnaga isegi siis, kui võib-olla see tagasisid on suhteliselt negatiivne, isegi siis see viimane asi, mis peaks jääma kõlava, on see, et kus on see edasimineku koht. Et hea küll, need ja need asjad olid, ei olnud nii hästi. Aga kui need korda teha, mis siis? Või on mingisugune viide, mis peaks kuidagi edasi kandma. Et ei saa lõpetada niimoodi prauhti ja ainult negatiivselt.
et see tuletab mulle meelde hiljuti ühe koolituse tarbeks loetud tekste. Oli väga mitmesuguseid ametitekste. Ja kõige markantsem oli see, kuidas inimene, kes oli Soomes elanud, elab praegugi veel, kirjutab töötukassale, et ta tahaks Eestisse tagasi tulla ja ta peab ennast töötuna arvele võtuma. Et mida ta tegema peab, millised dokumentid kuhu esitama ja nii edasi. Ta saab töötukassast 5,5 lehekülge vastuse, mis oli sellisest juba kõnekas. Ja see vastus põhimõtteliselt koosneb sellistest lõikudest, mis on seaduse tsitaadid, seal all on küll kokkuvõtte, aga seaduse tsitaadid on ikkagi kaks suurt lõiku kokkuvõtte, siis üks lause ja niimoodi siis 5,5 lehekülge. Ja viimane lause, mis öeldakse on, et kui te ei esita oma dokumente õigeks ajaks, on töötukassal õigus jätta teie taotlusmenetlusse võtmata. Et kujutage ette selle inimese tunnet. Et minu seguna, ma ei tea, pööraks otsa ringi, läks tagasi või tahaks üldse. Et kui minu riik suhtleb minuga niimoodi. Tõesnaga, see viimane lause on väga-väga tähtis, et igasuguse teksti lõpp on see koht, mis jääb meelde, mis ütleb kõige-kõige olulisema mõtte. Ja see ei tohiks olla selline, et no ei kõlb üldse kuskile. Seal peaks olema mingisugune võimalus sellest kõigest positiivselt välja tulla, aga siis, kui see midagi on negatiivselt. Siis, miks meie tekstid tihti peale ei ole väga sidusad? Teksti struktuur peaks ju ometi olema selline, et kui inimene loeb, et ta siis saab selle teksti sees liikuda nii, et ta ei mõtle selle ülesehitusele. Ja see teksti sisemine struktuur on nii nagu meie, ütleme, luustik, mis kannab. Aga kui meil ikka põlve ei valuta, siis me ei mõtle, et meil on olemas, ma ei tea, parem põlve kedar või midagi taolist. Et ka teksti puhul on niimoodi. Ja enamasti on siis kahesugust struktuuri. Nagu ma enne mainisin, üks on see, kus ühe asja kohta esitatakse järjest fakte. Ja teine on see, mis on lugeja jaoks natukene lihtsam ja loomulikum, on see, et alustatakse tuntud infost ja lõpetatakse tundmatu infoga. Ühesõnaga tundmatu info ja see kõige tähtsam info positsioon on alati lõpus. Nii nagu terve teksti lõpus, nii ka väiksemal tasandil lause lõpus. Ja eesti keele laused ongi sellised, kus laused sõna järge kõige rohkem reguleerib infostruktuur. See, mida me peame tähtsaks ja see, mis on uus. Ühesõnaga alustame vanast infost, lõpetame uuega. Väga primitiivne näide. Kui ma ütlen, et Jüri armastab Mari, mis on siin uudis selles lauses? Mari on uudis. Ma ei räägiks Jürist, kui ma ei arvaks, et küllab te teate, kes see Jüri on. Noh, kui te ei tea, eks ma siis räägiks, et see valge abemega sealt mäe otsast pajast. Aga lause lõpus on just see, mis on see, mille pärast ma selle lause üldse ütlesin. Järgmise lause, kui ma hakkan sealt edasi kerima, teen ma nii, et ma võtan selle sama Mari, nüüd te juba teate, kes see Mari on, ja panen järgmise lause algusesse. Uudise, mis on lõppu. Mari aga Jüri ei armasta. Nüüd on uudis see, et ei armastaks selle. Mari on teada. Järgmise lause võin ma sealt edasi teha. Ma ütlen, et armastab, noh armastamisest on juba juttu olnud, kõik teavad, mis see on. Armastab tema hoopis Kallet. Nüüd on Kalle uudis. Nii, järgmises lauses võtan Kalle vanaks infoks, hakkan Kallest pihta, Kalle aga armastab, tea keda, keda tahes, maasika poosi näiteks. Nii et ühesnaga, põhi ülesehitus on selline, et vanalt uuele käib see. Ja see, mis info, mis on ühe lause lõpus vana, see on tavaliselt järgmise lause lõpus, või uus, see on järgmise lause lõpus juba vana ja sellel lisatakse mingit uut infot. Enamasti on see midagi sellist, mida eestlane oma pea see teadvusta. Ta ei mõtle sellele, et ma teen sellise sõna järje. Kindlasti mitte. See on nii enesest mõistetav, aga viimasel ajal ta ei ole nii enesest mõistetav, sest et meid segab natukene inglise keel. Ja inglise keele sõna järg põhineb grammatikal. Neil on põhiasi see, et alus oleks alguses ja sihitis oleks lause lõpus. Neil vaesekestel pole käendid, neil ei jää muud üle. Meie võime seda sihitist tõsta kuhu tahes, olenevalt sellest, kas ta on vana või uus info. Meil on kääne, me tunneme ikka ära, et osastavas käendis, et see on sihitis. Keda? Mida? Aga inglased ei saa.
ja seetõttu on nende lause sõna järg hästi kramplikult alus võõrdis sihtis. Ja siis hakkavad vaistlikult eestlased samasugust sõna järge tegema. Ja tulevadki imelikud laused. Vahel mõni inimene ütleb, et ma vaatan peale ja ma ei saa aru, mis viga on, justkui ei ole midagi viga. See on nagu päris keda. Aga ikka on imelik. Ja vaat see imelik ongi see, et sul on kuskilt mingisugune inglise mall peas, sa ei teadvusta seda endale ja siis ta tuleb, kandub sinna Eesti teksti sisse. Mõtlen lülitan vahepeal interneti välja, siis ta ei viska mul seda edupilu nakkata. Nii. Siis, kui te vaatate neid näitelauseid, võtame üks aava, et kui te võtate esimese lause, kuidas teile tundub, mis see kõige tähtsam info selles lauses on? Mis on uus? Uus ja oluline fookus. See vastab kursuse mahule. See on lõpus. Hea kui, see on õiges kohas. Aga, mis on siis vana info? Kas vana info on keskmine üliõpilane või see, et kursuse õppemaritele läbi töötamine? Mina kahtlustan, et see, millest räägitakse, on kursuse õppematerjalide läbi töötamine ja õppetegevuste sooritamine. Selle võiks tuua algusesse, sellest hakkame pihta. Ja siis vastab keskmise üliõpilase jaoks kursuse mahule. Kuidas teises lauses? Mis siin on kõige tähtsam, kõige uuem? Tähtajad, jah. Seega siis, kui teha nii, et kõige tähtsam, kõige uuem info on kõige lõpus, et siis kuidas see sõna järg tuleks? Jah, kursusel on ülesannete sooritamiseks määratud tähtajad. Et siis asetuks õigesse kohta. Nii, ja kolmandas. Mis siin võiks olla kõige olulisem? Just. Ja kuidas kontrollida, et kas mingi info on kõige olulisem või mitte? Et kui teile tundub lause sõna järgi imelik, ei saa aru, kas on päris hästi või ei ole, siis te võiksite võtta selle viimase fraasi ja küsida selle kohta või lisada sellele mõttes just see. Ja kui see on imelik, siis tuleb paigutada ümber. Et siin me saaksime rõhutada seda justiga seda veebipõhiseid. Just nimelt veebipõhiseid vahendid, see on see, just nimelt see. See paneme selle lõppu siis. Ja saame siis lause. Kursusel on edukalt tutvustatud ja kasutatud või see kursusel on rühmade organiseerimiseks ja läbiviimiseks edukalt tutvustatud ja kasutatud mitmed erinevad veebipõhiseid vahendid. Et seda pidi läheb selgemaks. Et tundub pisikene asi. Aga see pisikene asi on märksa suurem probleem eesti keeles, kui ütleme suure väike algustäht või mõni tähe viga. Et kui mõelda sellele, et järjest enam on neid juhtumeid, kus keel on vaidlusobjekt, ehk siis keele inimestel tuleb teha lingvistilist ekspertiisi, kas siis kohtule või teistele tellijatele, siis nende ekspertiiside all ei ole olnud siia maani ühtegi sellist juhtumit, kus oleks tegemist kas vale tähega, suure väikese algustähega. Isegi koma juhtumeid minu teada ei ole olnud, aga on olnud väga palju sõnajärje probleeme. Kui on lauses natuke sõnajärg paigast ära, siis võib juhtuda, et üks inimene saab aru ühtmoodi ja teine saab teistmoodi. Ja siis võib juhtuda ka see, et need kaks hakkavad vaidlema. Siis lause tasandist üldiselt, et kuidas teile tunduvad eesti keele laused oma pikkuselt? Need, mis te puutute, millega te puutute oma töös kokku. Et on nad paraja pikkusega liiga lühikesed, liiga pikad. Pigem pikad, jah. Just. Et see põhi probleem tundub olema see, et Eesti lause läheb järjest pikemaks. See on imelik ühelt poolt. Võib selle,
seletada või arvata, et see tuleb sellest, et inimene lihtsalt ei viitsi vahepeale punkti panna. Osa inimesi arvab, et ei, sellepärast, et ei oska koma panna. Et siis igaks juhuks teen ühe pika jada, panen sinna mingi jaad ja lingid ja noh, ühel hetkel panen punkti ka. No ei tea. Samas võib olla see pika lause eelistamine just see, et inimene oskab koma panna. Ja siis panebki komadega üksteise otsa. Et lause on nagu hinge tõmme. Siis kui õhk otsa saab, siis pannakse punkt suvalisse kohta umbes. Et kui mõelda sellistele juhtnööridele või juhtskaalale, et missugune võiks siis, kui pikk võiks olla üks eesti keele lause. Kognitivistid ütlevad, et 7-8 sõna on kõige parem lause. Et, aga miks nad nii ütlevad on see, et meie operatiivmälu, mis meil keelt töötleb, on pisike. See on kiire, aga ta on pisike. Et põhimõtteliselt keelt töötleb ju kolm mälu tüüpi. Kõigepealt on see nii-öelda magnetofonilindi mälu. Teate küll, kui teile öeldakse võõras keeles lause, siis te 3 sekundiga suudate selle korrata. 6 sekundi pärast enam ei suuda. Et see on see hästi kiire, hästi väike. Aga seda läheb meil vaja harva. Rohkem läheb meil vaja seda sama operatiivmälu, mis otsib ühest tükist välja tähenduse ja lükkab püsimällu. Kui ta saab 7 sõna, aga tähendust ei saa. No ütleme, hakkab lause, et ja vastavalt selle aasta mai alguses sõlmitud kahepoolsele mingit tähendust veel ei ole. Siis see operatiivmälu peab võtma teise tüki juurde. Panema kokku, sõib kahepoolsele, või tea, seda ja seda puudutavale lepingule ja vaad siis hakkab tulema tähendus, et siis on mingi leping, eks ole. Paneb 2 tükki kokku ja saab alles siis tähenduse, mis siis püsimällu lükata. Seega keeletöötlus võtab rohkem aega. Ja öeldakse, et tänapäeva inimene 21. sajandil ei loe ei sõnakaupa, rääkimata sellest, et ta loeks tähthaaval või silphaaval. Ta loeb tükkide kaupa, ta justkui pildistab. Ja see pildistamise maht on 7-8 sõna. Et te võite proovida, pange A4-le 7-8 sõna ja laua peale. Ja kui te lähete mööda, siis kas te suudate selle niimoodi plaksti haarata, ilma et te loeksite niimoodi ühest otsast teise. Et ilmselt see 7-8 on täiesti õige, et see ongi see tükk, mille kaupa me loeme. Ja me ei saa muidugi alati 7-8 sõna lühikesi lausid teha. Et vahel peame pikemaid ka tegema. Ja loomulik, et me peame liitlausid tegema. Aga liitlausetega võiks olla see piir selline, et kui on 3 tükki, sellist 7-8 sõnalist tükki, siis on juba küllalt. Et no näiteks ei saa teha lauset pikemaks, kui meil on umbes nii hakkab lause, et need ja need asjad tuleb seal ja seal välja kirjutada koma, sest siis õppija näeb neid kohe alguses. No siis võiks olla punkt, aitab küll. No 3. tükki veel võib-olla, aga siis enam ei mingit kus juures ja see tõttu, et need jäävad siis järgmisse. Ja hea oleks meeles pidada sellised mõõdud, et öeldakse, et eesti keele puhul 10 sõna lauses on normaalne ajalehe teksti lause. Aru saadav 12 klassi haridusega inimesele. Tegelikult ei ole eesti lause. Eesti ajalehe lause enam ammu 10 sõna. 18 sõna on teadustekst. Ja see teadusteksti lause pikkus ei sõltu mitte niivõrd teemast. Nagu on mõõtmisel selgunud, et lühikeste lausetega võib kirjutada üht viisi hästi nii neurofüsioloogiast kui Eesti rahva vanasõnadest. See sõltub pigem kirjutajast. Ja mida noorem kirjutaja, seda pigem lause paraku. Nii et kirjutamiskogemusega tuleb kaasa julgus teha lühemaid lauseid. Et kirjutan palju ja julgen teha lihtsamaid lauseid. Ja Tammsaare jutustav lause, millest ikka räägitakse. Mis te arvate palju see? See on 22 sõna keskmiselt. Ei ole üldse nii hull, kui mõelda, et seaduse lause on meil 28. Ja kohtulahendites võib olla lause pikkus ka 500 sõna. Nii et ühesõnaga, hea mõõt oleks siiski saada hakkama niimoodi 10-sõnaliste lausetega. Ja tuleb meeles pidada, et mida keerukam tekst, seda lühem ja selgem võiks lause olla. Et seda parem on inimesel lugeda. Aga nüüd on tulnud teine probleem. Teine probleem on vastupidine. Ja selle kohta 5-6 aastat tagasi öeldi, et me ei tea, mis saab siis, kui nutipõlvkond jõuab kooli.
et no mis siis meie keelega juhtub kõik. See oli pigem selline irooniline küsimuse õhku paiskamine, sest ega keegi tõesti ei tea, mis siis juhtub. Et no kas nad üldse kirjutada oskavad ja nii edasi ja edasi. No selge see, et oskavad, nad kirjutavad rohkem kui ma eladeski kirjutasime. Aga mis keelt nad kirjutavad ja mis sugust keelt ja nii edasi. Ja paar aastat tagasi ma sain aru, et ongi juba jõudnud ülikooli. See esimene nutipõlvkond, kes kirjutab selliseid laused nagu Messengeri jutu aknas. See tähendab seda, et lauses ei ole mitte midagi peale 3-4 sõna, sellised fragmendid, sutsakad, nagu kõnevoorud. Ja see on nüüd selline teine äärmus, mis on hakanud levima ka mujale. Ma ei ole kindel, et kõik selliste lausete kasutajad ilmtingimata pidevalt Messengeris kirjutavad. Aga see selline stiil on hakanud levima kahjuks ka teistesse tekstidesse, kus on lause ja selle lõpus on selline sutsakas. Näiteks, et need ja need asjad on nii, punkt, seda ka need, punkt. Või siis et sama nähtust seal ja seal, ei mingit öeldist. Ühesõnaga, need laused sobivad suulisse teksti, suulise kirjaliku teksti, selles mõttes, et Messenger on suuline kirjalik, aga nad ei sobi sellisesse tarve teksti. Ja näiteks siin, et mis tuleks selle viimase sabaga teha, kus ei ole öeldis, kus peaks olema öeldis. Kuidas teile tundub? See on kaks võimalust, mis tuleks teha. Jah, koma on üks, et panna see komaga väikse tähega sinna lõppu. Või siis teine võimalus teha sellest oma, et lause, panna talle mingisugune öeldis sisse. Et näiteks on selline see ja see ülesõnne. Ja pigem ma siin paneksin komaga ja maksaksin see tõttu lõivu lause üldisele pikkusele. Aga kuna ta sisuliselt on selline üks fragment, mis ei moodusta sisu tervikud, siis ta kuulub pigem selle lause juurde, mitte ei ole eraldi tervik. Siis toon, teksti toon, on selline asi, millest räägitakse hirmus vähe. Ja ega ei oskagi väga palju rääkida selles mõttes, et ega ei tea, millest ta tekib. Lihtsalt tuleb, just kui see enesest tuleb. Et väga, väga sageli on sellise snipsakas toonis kirjutatud kirjadega hädas need asutused, kus tuleb kirjutada palju kliendikirjade vastuseid. Ja selge see, et kui inimene peab kirjutama päevast 100 vastust, et siis ma ei tea, kas üks ja sama küsimus tüütab teda või loll küsimus tüütab teda ja nii edasi, et seda tuleb enesest mõistetavalt. Aga vahel ta tuleb ka nii, et inimene absoluutselt ise ei taha, aga lihtsalt ta ei mõtle sellele, et mõni sõna kasutus on natukene. Kasutan näiteks sõna mõne asemel mõningad ja kohe on kerge iroonia kohal. Või siis mõnda vormi kasutan. Mõni ülearune hüüumärk teeb väga lihtsalt tooni kohe lipsakaks. Ja kus sellest tihti peale kirjutaja ise ei taotle seda üleüldse mitte. Siis üks selline vorm, mis võib mõjuda lipsakat, millega võiks olla ettevaatlik, on puht keeleline asi. Tavategevusnimi. See tavategevusnimi oli meil nõukogude ajal üsna kenasti käsuvormile kasutusel. Lükata-tõmmata. Ja see lükata-tõmmata tuli mul hiljuti meelde, kui Leedu lingvistid küsisid meil konverentsile olles, et mis teil ukse peal on kirjutatud? See on lükka ja teiselt pool tõmba. Ongi kohe käskivas kõneviisis või? See on, jah, on käskivas kõneviisis. No kas see ebaviisakas ei ole? Minu arust ei ole. Kuidas teil on? No meil on lükata tõmmata. Ma mõtlesin, et see oleks meile imelik. Ma ei tea, kuidas teile tundub. Et ma olen väga vähestes kohtades, ma nüüd paranoiliselt jälgin, mis on ukse peale kirjutatud. Et see lükata tõmmata on kuidagi väga umbisikuline. Et kes siis lükkab? Et tuleb lükata või tõmmata või mis seal mõeldud on? Et ühesõnaga, et kui te vaatate vanu kokaraamatud, siis sealgi 70. kokaraamatutes võib juhtuda, et on taavormi, et segada ja panna ahju ja. Aga tänapäeva kokaraamatutes enam ei ole. Ja inimesed ei kannata seda taavormi miski pärast. Et see on muutunud kuidagi selliseks anonüümseks. No sellepärast, et ta ongi anonüümne. Ta ei ütle, kes teeb. Ja tajutakse isegi käskivad kõneviisi tunduvalt viisakamalt kui seda taavormi. Nii et näiteks
siin, et soovitus enne juhendi postitamisse veel kord kriitiliselt üle vaadata. Et seal võiks, siin on küll proovitud pehmemalt, eks ole, soovitus. Aga see tavavorm on nagu karm käsk. Et siin, et peaks vaatama üle, näiteks oleks siis võibolla parem. Ja selle tavavormiga tuleb meelde üks juhtum Narvast, kus ma väga sügavalt kahetsen, ma sel hetkel ei taibanud pilti teha. Seal oli takso ukse peal üks silt ja see oli imeline ja ma ei mäleta enam seda täpselt, aga see oli niimoodi, et seal oli kolmes keeles. Põhimõte oli selles, et juhti tohtnud, et ust prõmmitakse. Ta oli öelnud vene keeles hästi karmilt ja see oli see sama tavavorm, nii ma ei mäleta seda verbi, aga mitte prõmmida. See tõlkes. Eesti keeles oli ärge prõmmige ja inglise keeles oli please do not midagi. Ja siis ma mõtlesin, et vatkus, eks ole. Et inglastele kõlbab öelda viisakalt, eestlastele on nii enam vähem, aga oma kohalikele võib käratada täiesti. Nii et seal oli väga selgelt näha, kuidas see tavavorm on kõige karmim käsk. Siis teine asi, kus võib tulla selline natukene kerge, irooniline toon on sõnakasutus. See on raske. Kui vormi puhul saad vältida, siis sõnakasutuse puhul tihti peale sa ei taju, et kuidas teine inimene seda sõna tõlgendab. Ja siin on üks sõna selles lauses, mida mina tõlgendan natukene irooniliselt. Kuidas teile tundub? Just. Normaalne oleks, et see kõlab selliselt, et kui ma proovan. Praegu on ebanormaalne. Jah. Aga kuidas tingib kõnevis oleks? Tingib kõnevis? No oleks. Oleks. Parajal määral, mitte liiga üle pingutada sellega. Aga tingib kõnevis viisakuse väljendajana on eestlastel sees. Meil ei ole neid mahedamaid viisakuse väljendeid ju kuigi palju peale käskiva kõneviisi, muud ei olegi kui tingiv kõneviis. Tegelikult eesti keele kõige karmim käsk on kindlas kõneviisis. Täiesti kindel, mitte käskiv. Sa ütled lapsele, et sa lähed kohe magama. See on palju karmim kui see, et mine magama. Või et ütleme, et see jama lõpeb nüüd küll kohe ära. Täiesti kindel kõneviis, eks ole. Käskiv kõneviis on selline markeeritud, muidugi ei sobi igale poole, aga tingiv kõneviis on see inimeste püüd pehmendada. Ja sellega on nii, et mõõdukalt kasutada, kui teda liiga palju tuleb, siis tekib esiteks kõlaliselt selline klõksumine. Seda kõks lõppu tuleb liiga palju, halb on lugeda. Ja teine asi, mõnikord kipub näuksumiseks minema. Eriti kui ta läheb koos saava käendega. No näiteks, et eesmärgiks võiks olla, et siis, et KS-id koos mõjuvad kuidagi natukene sellise näuksumisele. Et põhimõtteliselt ikkagi ei ole üldse all tingiv kõnevis, ta teeb vahel pehmemaks. Aga ta ei tohiks olla ainukene vahend, millega siis seda viisakust väljendada. Aga ta ei jäta ebamääraseks? Ei jäta, sest tingival kõneviisil ei ole vaja ilmtingimata tegijat peita. Et seal võib öelda ka, et koostaja võiks teha seda ja teist. Ja? Kui ma esindan ainult enda vaadet või hinnangud, kas siis peaks kasutama ainsust, et näiteks soovitan üle vaadata korrustatud välja, et ningi tihtsalt esindatakse oma enda arvamust, et mitte. Ja, just. Et vahel on nii, et asutused või ütleme tekstitellijad, lepivad kokku, et kas on kollektiivne identiteet või individuaalne. Ja sellega on tavaliselt seotud kaks asja. Esiteks on see, kui teksti alla läheb oma nimi, üks nimi, siis on väga imelik, kui on selline meie vorm. Et lugejal tekib selline tunne, et kes meie, et üks ju kirjutab siin. Aga samas, kui see tekst on pandud kokku mitme inimese arvamusest, siis on see meie vormele ka loogilisem. Nii et nii ühtepidi kui teistpidi, et mõlemal on oma positiivsed küljed. Ma ei tea, kuidas teil on see tavapärane? No meie, sest on kolmesed rühmad. Aa, kolmesed rühmad, siis muidugi. Jaa, siis on meie vorm täiesti loogiline. Siis üks selline nähtus nagu kantseliit.
mis tuleb ei tea kust. Aga oli ka teie tekstides jälgi pisikesi nähtusi. Ja sellest kantseliidist peab ikka jälle rääkima ja midagi aita. See on selline kirjutamistiil ühelt poolt psüühiline, selles mõttes psüühiline, sotsiaalne ka, et kirjutaja kirjutab enda seisukohast. Ta võtab selle positsiooni, et mina kirjutan, mina olen see, kes nüüd kirjutan. Minu asi pole, kas sa loed, kas sa aru saad, et see mind üldse juhitab, mina kirjutan. Ja ta ei mõtle lugejale. Ta oma teksti üles ehituselt võib juba minna täiesti kirjutaja positsioonilt ja üldse mitte lugejat arvestada. Rääkimata selleni, et ta valib sellised sõnad, mis ta tema teab, ta ei mõtle kordagi, et kas keegi teine teab või lühendid või midagi säärast. Ja teiselt on see puhas keeleline nähtus, et seal on kindlad keele tunnused. Milles väljendub see ülevalt alla kirjutamine? No üks väljendusviis on see, et teie tekstides mitte vist kuigi sage või isegi võib-olla mitte võimalik, aga kui inimene hakkab kirjutama asjadest kronoloogilises järjekorras, aga lugeja jaoks ei ole see tähtis. Lugeja jaoks on tähtis lõplik otsus. Siis lugeja loeb ja aru, mis see minu asi on, mis ta siin kirjutab. Et no ütleme tüüpiline vallavalitsuse mingi kiri tuleb, et mingil kuupäeval istus vallavalitsus, oli nõukogu, otsustati selle määruse seda määrust muuta vastavalt sellele selliseks ja seda punkti sõnastada nii ümber. Siis on poolteist lehekülge sellist teksti, kus lugeja ei saa aru, mis on tema pistmis sellega. No ja siis lõpus tuleb, et me saame maksta nüüd sinna tee alla jääva maa eest kompensatsiooni. Et see oli see, mida tahtis lugeja teada. Aga kirjutaja jaoks oli see väga selge loogika, sellepärast, et tema teadis, et seda ei saa enne maksta, kui kõik need määrused tuleb ära muuta ja alles siis saab. Et tema lähtus enda loogikast. Ilmselt täiesti tahtmatult. Aga keelelistest vahenditest, et kuidas siis seda ära tunda ja ise vältida? Et siin on mõned sümptomid. See loend ei ole kindlasti mitte ammendav. Siin on põhilised tunnused, need kombineeruvad oma vahel. Mõnikord on mõnest tekstis midagi rohkem, midagi vähem, aga miks ma ütlen sümptomid, sest mulle meeldib see kantseliidi slängi sõna selles mõttes, et tal on see tore lõpp seal lõpus, see iit lõpp, mis on eesti keeles ladina liitega iit, mis sari see on, larungiit, just meningiit, pneumatiit, ensefaliit, artriit, õstakad on kõik põletikud. Ja sellepärast ma kirjutasingi sümptomid, et siis väitavad, kui on haige keel. Et kõigepealt on haiges keeles hästi palju nimisõnu. Et hea eestikeelne tekst on selline, kus nimisõnade ja tegusõnade suhe on 1-3, mitte rohkem. Ühesõnaga ühe öeldise kohta 3 nimisõna ja küllalt. Meil on praegu liiga palju tekste, kus see suhe on 1-8. Kui viimati 7. klassi ja 8. klassi õpikud vaadati loetavuse seisukohast, siis selgus, et seal 7. klassi õpikutes näiteks on see suhe 1-8, geograafia õpikalise. Bioloogiale vist oli 1-7, nii et see on peaaegu loetamatu tekst. Et seega 1-3, noh, tule hamma hommikul meile, ongi paras tasakaal. Aga nii kui meil tuleb neid minelõpulisi sõnu, nii meil nimisõnade osakaal kasvab, ja tegusõnad osakaal vähem. Ütleme, kõik võimalikud teostamise läbiviimise toimepanemised. Me võime mõelda küll, et ega me neid ei kasuta, aga ikka tuleb mingi õppede läbiviimine näiteks ja kuskilt nad ikka tulevad. Ja üldine retsept on see, et mida vähem neid minelõpulisi vorme on, seda parem. Päris vältida ei saa. Teda on meil vaja, ta on funksionaalselt tähtis vorm, aga mida vähem, seda parem. Näiteks hindamise teostamine on tegelikult hindamine. Siis on stampsõnad. Sellised sõnad, mis korduvad tekstist teksti, mis siis enesest ei ole keegi stampiks sündinud. Nad on kõik stampiks kasutatud. Igas valdkonnas on oma stampid. No näiteks, kui ma eelmisel nädalal koolitasin Euroopa komissioni tõlkeid, siis nemad ütlesid, et nende stamp on viimased pool aastat sünergia. Absoluutselt igas tekstis seda sünergiat tuleb tekitada, seda tuleb luua, seda tuleb hoida ja väga tihti nad ei saa üldse aru, mida see sünergia enam tähendab. Nii et selliseid ülekasutatud sõnu on palju
mida rohkem kasutatakse, seda ähmasemaks tähendus läheb. Ja no, käesolevad antud on võibolla kõige tüüpilisemad. Poolt konstruktsioon. Midagi on kellegi poolt tehtud. Jälle selline tüüpiline inglise mall, something is done by somebody, passivi mall. Ja väga iseloomulik on see viit selle keelele. Viimase aja mure, sõnad tehakse pikemaks, selle asemel tööda kohe, kirjutatakse koheselt, mitte varem, vaid varasemalt ja mitte iga päev, vaid igapäevaselt. Ja ma olen huvi pärast need ka kogunud selliseid ja seal on päris toredeid leid, et kuskil oli plakat, haridusteemaline õpetatakse lahti silmselt maailma vaatama. Ja sellest. Ja sõnavaht, lihtsalt sellised sõnad, mida vaja ei lähe. Et üldiselt selge keele põhiprintsiip on ökonoomsus. Ma proovin öelda võimalikult väheste sõnadega. Ja mõned sellised tüüpilised vahusõnad on näiteks koostamine, siis kui ei ole tegemist koostamisega. Ütleme, analüüsi koostamine on siis, kui keegi võtab tükid, paneb kokku. Aga kui tema ise analüüsib, siis ta analüüsib, siis ta ei koosta seda. Või siis, et majandusalane tegevus või finantsalane konverents. Need on ju majandustegevus, finantskonverents, et see alan on tihti peale ülearu. Mis ma vaatan õppimisega seotud tekstides, paistab silma, et sõna valdkond on hästi sageli selline sõna, mille ei ole mingit tähendust enam. Ta on nii kulunud ja ei saada aru, et mida ta õigupoolest siis tähistab. Et seda sõna ka soovitan, või selle sõna peale soovitan mõelda, et vaadata, et kas tal on oma sisu selles konkreetses tekstis või ei ole, mida te teete. Aga nüüd üks haaval nendest mõnest kõige tüüpilisemast võõrapärasest konstruktsioonist, mis teksti keeruliseks teeb ja üks on kindlasti see sama poolt. Ja nagu ma enne ütlesin inglise eeskujul, meil kasutatakse tegelikult tulnud omal ajal saksa keelest, vahepeal kenasti välja tõrjutud, esimest eurodirektiiviliga tulnud tagasi, võimsamalt kui varem. Ja miks siis halb on? Et miks ei võiks olla selline väljendus võimalik? Esiteks puht üles ehituslikult. Eesti keele grammatikas ei ole talle kohta. Meil on hoopis teine jaotus. Meil on isikuline tegumood ja umbisikuline. Meil on isikuline tegumood siis, kui ma ütlen, kes teeb. Näiteks tema peseb käsi. Aga umbisikuline, kui ma ei ütle, kes teeb, käsi pestakse enne sööki. Et see on ka siis üldisik tegelikult, et kõik teevad niimoodi või üldiselt niimoodi tehakse. Või ma ei tea, kes teeb. Iga juhul sellesse süsteemi, kus ühel pool on umbisikuline ja teise pool isikuline, sellist, kus on umbisikuline vorm ja isik ka veel, käsi pestakse kellegi poolt. Et see sinna ei mahutu. Teda ei ole meil tegelikult vaja. Teine asi on see, et ta teeb lause sõnajärje kohmakaks. Ja kolmas asi väga lihtne, ta toob ühe prahisõna juurde lihtsalt. Et vahel on nii, et ta lihtsalt seda sõna ei ole vaja. Et ta ei anna mitte mingit tähendust. Ja loomulik, et selle poolt sõna tähendus võiks jääda sinna, kus on hääletamine. Et miski kellegi poolt ja kellegi vastu. Seal on ta ikka endiselt täiesti asja. Aga ütleme siin, proovime, kas me siin saaksime sellest lahti. Ja siin on, mille poolt tekitatakse umbisikuline, eks ole? Teil on kirjas. Aa, ma juba näiteks, mis tekitab, eks ole? Mitte tekitatakse, vaid me teame juba, et see programm tekitab. Ühesõnaga, kui on isik olemas, see, kes teeb, see ei pruugi olla elusisik, ta võib olla ka midagi muud, siis see tuleb vormistada ka tegijana. Näiteks, mis te siin teeksid? Ja õppijad ei ole esitanud ühtegi küsimust. On teada ju, kes on tegija. Nii, nüüd siin on siin õppija pool see. Lihtsalt maha ja kõik. Õppijate tagasi seda põhjal saame järjetada. Et siin sellest poolt sõnast ei tule midagi juhuta. Ühesõnaga, varsti ma loodan küll kõigest hingest, et ei ole nii, et hernesupp on minu poolt keidetud ja käpikud vanaeva poolt kootud.
vast ikka minu leidetud. Ja kaks sellist väga sagedast malli, mis kipuvad igale poole tekstidesse tulema, see on hämmastav, et ei sõltu üldse tekstitüübist, aga igale poole trügib. Võõrapärane grammatika, see osas mall on tegelikult vene algupära tõlkeline, aga kohmakas teeb lause ehituse imelikuks, lisaks tekitab vahel mingid kõrval tähendused, nagu oleksid mingid osad, aga ei ole mingid osi. Seega siis, siin suunab noori regulaarselt iseseisva tööna kavandatud töö osas pingutuma. Et mida selle osas sõnaga teha siin? Et siin ei ole ju tegemist mingi osaga, tüki ehk jupiga ei ole tegemist. Pingutama sinna regulaarselt. Nii et suunab proov noori regulaarselt. Kavandatud töös. Töös pingutama, jah. See siis ütleb jääne. Selles kontekstis väga, väga lihtne. Nii. Et ühesõnaga selline mall, mille puhul võiks mõelda, et see osas on vahel sellises kohas kasutusel, kus tegelikult mõeldakse kohta või abil, aga läbi mall on väidetavalt inglise mall, eessõnaline. Eesti keeles on tegelikult tagasõna, mitte eessõnad ja seepärast on ta kohmakas. Aga näiteks nüüd läbi esimesed sellised sõnastusmallid tulid umbes 15 aastat tagasi, et sai tööle läbi tutvuste. Siis tuli selline järgmine mall, mis oli, et õpime läbi kogemuste. Ma tegelikult on Eesti pärasem õpime kogemuste abil või õpime kogemuste kaudu. Nii et kui me tahetakse seda kulgemist, siis kaudu väljendab seda samamoodi. Keelekorraldajad suhtuvad üsna rangelt, ütlevad, et läbi on siis, kui läheb ühest otsast sisse, tuleb teisest välja. Ja muul juhul ei ole mingisugust läbi. Seega vaatame siis, kuidas me selle teeksime paremaks. Seetõttu võib tekkida ajaline viivitus, et selgitada läbi heade näidete. Kaudu, jah, et heade näidete kaudu selgitada. Või selgitada heade näidete ka. Või heade näidete varal. Või heade näidete põhjal. Need võimalusi on päris palju. Ja viimane selline grammatikamall, mis on kole ja kohmakas, on see nähtus, mille kohta ma olen illustratiivselt öelnud, et see on nähtus nimega kass on kräunud. See tähendab seda, et öeldakse asju mitte nii, et keegi teeb midagi, vaid keegi on midagi tegev. Et no näiteks, et nähtus on turvatunnet häiriv, mitte et võiks öelda, et häiriv turvatunnet. Või see ja see on meie firma mainet kahjustav, no, pigem kahjustav. Ühesõnaga, see on midagi tegev, selline väljenduslaad sobib siis, kui me tahame rõhutada seisundit. Tähendab, on mingisugune seisund, mida me tahame kirjeldada. Aga kui me tahame rõhutada tegevust, siis kirjutamegi, et see teeb mida. Mitte, et see on midagi tegev. Ütleme, miks kass on kräunuv? No see lihtne asi, et kui mina ütlen õhtul oma mehele, et tead, et meie kass on kräunuv. Et mis ma siis ütlen talle? Pidevalt kogu aeg ongi sõga tüüp. No see ei ole midagi teha. Kräunuv kass. Aga kui ma ütlen, et meie kass kräunub, no siis see tähendab seda, et sellega saaks midagi ette võtta, et vaadata, mis tal siis on. Ja tõesnaga sobib sinna, kus on seisund, aga mitte sinna, kus on tegevus. Ja ta võiks ka mujalt, ka seisundi puhul, võiks seda ka tõrjuda lihtsalt sellepärast, et ta on väga passiivne. Näiteks, et tõend on kehtiv, selle asemel panna, et tõend kehtib. Ja õppimine on motiveeriv, aktiivsel osalusel põhineb. Võiks lihtsalt kirjutada, et põhineb aktiivsel osalusel. Et lisaks on see lühem ka, kui see olema sõnaga. Ja nüüd grammatikas sõnade, nii et on siis mõned sõnad, mille puhul millele võiks natuke tähelepanu pöörata. Et jagasin need sõnamured neljaks. Kõigepealt siis need stampsõnad. Ja miks meile need stampsõnad tulevad? Kõige tüüpilisemad stampsõnad on artikli asendajad. Ja tulevad jälle inglise keelest, tulevad nii, et me ei teadvusta. Ja artikli koha peale, selle koha peale, kus indoeuroopa keeles on artikkel. Määrav artikkel enamasti. Selle koha peal eestlane tunneb, et tahaks ka midagi panna sinna.
ja siis paneb kas antud või käesolev või midagi sellist. Et rõhutada, et see on see, nüüd siin see praegu. Samas, soome-ugri keelte loogika on hoopis risti vastupidine. See, mis on nüüd siin praegu, seda me kuidagi moodi ei määratle mingisuguse artikliga. Ütleme, kui on tegemist lepinguga, siis see nüüd siin praegu see tekst, see leping, see ongi leping. Kui ma räägin mingist teisest lepingust, vaat siis ma pean kirjutama, et see teine leping, see 3. mai leping. Nii et ühesõnaga, kuna see loogika on keelte puhul teistsugune, siis ilmselt seetõttu on kantud või hakatud kandma eesti keelte üle neid sõnu nagu käesolev tekst, käesolev kursus teie mõistes või käesolev materjal, käesolev ülesanne. Antud viimasel ajal siiski sagedasem kui käesolev isegi. Ja antud võiks olla siis, kui on midagi antud. Kõige on midagi saanud. Et siis las olla antud, aga muudel juhtudel on ta lihtsalt praht. Vahe, kui on vaja rõhutada, siis sobib ka sõna see. See asesõna see on endiselt olemas, ta ei ole kole ega ropp ega rõve. Keegi ütles, et see on nii madalkeelne kuidagi, et kusus ma ütlen, et see dokument. Ei ole ta madalkeelne, täiesti tavaline neutraalne see. Et kui on vahel vaja rõhutada, siis see on 10 korda parem kui see antud. Nii, mida me siin teeksime? Meil on mida peab õppia tegema antud materjali omandamiseks. Kas siin tuleks kõne alla sõnaga see asendada selle materjali omandamiseks? Jah, minu arust, kui tahetakse rõhutada, siis võiks see olla. Kui ei taheta rõhutada, siis võiks olla lihtsalt, et materjali omandamiseks, mida õppija materjali omandamiseks tegema peab. Näiteks. Tekst asub antud linkil. Noh, siis tuleb mingi link. Tekst asub linkil. Jah, kantud maha, isegi kui link on värviline, pole vaja seda sõna link ka. Sellepärast, et kui ta on nii värviline, et inimene kohe tajub, siis piisab sellest, et tekst asub ja on kohe link. Teine grupp sõnamuresid on tühisõnad, millel on natuke rohkem tähendust, aga mis ei trügi niivõrd artikli asemele, vaid mujale. Et olete märganud, et sõna erinev on umbruhu staatuses sõnud. Meil on kõik asjad erinevad. Siis ka, kui ei ole mingist erinevast asjast juttugi, ütleme, kui erinevad enesest mõistetav, et kui poe uksel on silt, et meil on täna 30 erinevat sooduspakkumist, et see on natuke naljakas, et kujutage ette, et oleks 30 ühesugust. Et see oleks uudis. Nii et tihti peale kohtama sellised väljendid nagu, et meil on erinevaid võimalusi. Meil on hulk erinevaid võimalusi, meil on erinevaid vahendeid ja nii edasi. Et selle koha peal enne vanasti olid sõnad nagu palju, mitu, mõni, hulk ja muud Eesti sõnad. Siis vahel mõeldakse ka seda, et on tegemist sõnaga nagu eri. Et see, aga mitte see teine. Ütleme, kui ma toon näite, et minu pojad käivad erinevates koolides. Siis ma mõtlen seda, et koolid on erinevad olemuslikult. Üks käib, ütleme, muusikakeskkoolis ja teine käib Pääsküla põhikoolis. Ühesõnaga, üks on selline tavakool ja teine on täiesti eriline kool. Või noh, paletikoolis näiteks. Paletikool ja Pääsküla gümnaasium näiteks. Siis on käivad erinevates koolides. Kui ma kirjutan, et minu pojad käivad eri koolides, lahku kirjutatud, eri koolides, siis ma tahan öelda seda, et nad ei käi ühes ja samas koolis. Üks käib ühes, teine käib teises. Et kas nad on erinevad, need koolid, see ei puutu üldse asjasse. Aga lihtsalt nad ei ole ühes koolis. Ja kui ma kirjutan, et minu pojad käivad eri koolides kokku, siis on paasti. Eriti kui mõlemad veel. Et see on jälle omate kolmas tähendus. Nii et ühesõnaga see erine tähendab siis seda, et on kvalitatiivselt teistsugune. Siis ta on õigustatud see sõna. Siis sõnad nagu läbiviimne, alane ja teostama. Teostamine vast väärib kõige rohkem tähelepanu, sellepärast, et teostama sõnaraamatu tähendus on plaane ja unistusi ellu viima. Kui sellest tähenduses kasutatud on, siis on hästi. Ma saan aru küll, et see kanalisatsiooni firma kaevab seal praegu meie tänaval. Tema on ammu juba plaanud ja unistanud, et nemad ühel hetkel seal kaevama hakkavad. Aga põhimõtteliselt võiks olla seal sildi peal ka mitte kaevetööde teostamine, vaid lihtsalt kaevetööd sellest ajast selle ajani.
ja muud midagi. Et vahel tundub, et see teostamine on justkui asendus sõna sõnale tegema. Et tegema on endiselt olemas ja tegema ei ole pole sõna. Tegema on täiesti neutraalne sõna, millele me ise anname tähendused. Siis, kui te vaatate seda, mis siin võiks teha? Et kas see on mõni sõna üle aru? Toetavad õppeprotsessi läbiviimist. Just läbiviimine tuleks ära võtta, sest õppeprotsess, see sõna protsess juba ütleb, annab selle protsessi tähenduse. Ta ei ole ühekordne, vaid ta on protsess, nii et see läbiviimine ei anna üht, mitte mingit tähendust juurde. Aga igati on ka jõudnud tähendust. Igati on jah, kui rõhut tahetakse ilmselt ilusest öelda. Et seda ma ei loogiks välja, et see rõhutab seda, et mitmest küljest, et mitte ainult lihtsalt ei toeta ühest valdkonnast, vaid mitmest küljest. Nii. Kas te siit? Näiteks üle aru. Ma ei tohiks seda puudutada, jah. Mis? Kamer vastab, kui sa vajutad. Aha. Nii, mina mõtleksin sõnale hetkel. Kõigepealt. Selles mõttes, et hetk on moment, eks ole, aga no võib-olla see on vajalik. Hindamise alane. Hindamise alane info, mis see on? Kas on mingi hindamise info? Hindamise kohta. Hindamise kohta. Või kas ei võiks olla lihtsalt hindamise info? Ja kahes eri kohas, mitte erinevas, eks ole. Et võib-olla nad ei ole üldse erinevad, võib-olla on päris ühesugused, aga ma ei tea. Aga nad ei ole ühe samas kohas, nii et kahes eri kohas. Siis mõned sellised sõnad, mida kasutatakse valest tähenduses. Üks on ja sõna on täiendavalt. Täiendav on midagi, mis muudab olemasolevat. Ühesõnaga, te saadate mulle teksti. Mina panen sinna kolm lauset juurde ja ma olen teinud täiendavad parandused. Kui ma saatsin raamatupidamise dokumentid ja mul palutakse veel kaks dokumenti saata, siis need ei ole täiendavad dokumentid. Need seda olemasolevat ei muuda, mis seal juba on, vaid need tulevad juurde, need on lisaks. Et see sõna lisa on vahel meelest läinud, vahel sõna veel. Siis kajastama on see, mis tähendab... No, et midagi toimus ja keegi andis seda edasi, vahendas, aga mitte lihtsalt esitab midagi. Kirja panema, siin on mul tähe viga. Siis ja hetkel. Hetkel on selline sõna, mis on hakanud liiga venima. Hetk, moment, täna, kõik nad venivad. Võiks natuke ohjata, et hetkel, võib-olla järgmisel hetkel on ikka samamoodi. Et siis pigem praegu. Ja see sõna praegu on ikka keeles olemas, ei ole kuskile kadunud. Et kuidas teile tundub selles lauses, et mida siin võiks, mis sõna võiks muuta? Et siin on see kajastatud, eks ole? Et kajastada saab mingisugust sündmust. Tehakse uudis selles, kajastatakse mingisugust sündmust. Aga siin esitatud, jah, esitatud võimalik tulemus. Esitatud või kirjutatud või kirja pandud või midagi säärast, aga esitatud vast on kõige pole. Nii, täiendavalt on õppejõud soovitanud. Mis te siin teeksite? Veel, jah, veel on õppejõud soovitanud või lisaks on õppejõud soovitanud. Ja lisaks soovitame, jah, mida täiendavalt. Ja viimane sõna mure on siis need sõnad, millest enne juba põgusalt rääkisin, et mis tehakse kunstlikult pikemaks. Et mida siis tehakse selle sõnaga kohe? Kohest tehakse tuletis kohene. Ja kohene tuletisest tehakse omakorda LT tuletis, ehk siis koheselt. Et põhimõtteliselt koheselt on kohe plus kaks eri liidet. Mida need liited juurde annavad? Kas koheselt on rohkem kohe kui kohe? Kumb kohe on? Minule tundub, et kohe... on juba tagasi kohem. Et kunagi võib-olla see koheselt mõjus natukene konkreetsemalt või karmimalt, aga ta on nii kulunud, et
et ma pigem eelistaksin, kui ma tahaksin väga rõhutada seda viivitamatust, siis ma kirjutaksin otse kohe, et see oleks tõeliselt kohe. Siis dokumenti siseselt. Et, kus? Ehk siis dokumenti sees. Õige aegselt on õigel aja. Ühesõnaga, kontrolli küsimus on see, et kui LTE lõpuline sõna vastab küsimusele kuidas, siis on ta väga hea, siis ta sobib. Näiteks jookseb kiirelt, jookseb kuidas, väga hea. Aga hakkab jooksma koheselt, ei ole, et hakkab jooksma kuidas, vaid hakkab jooksma millal. Nii et seega, kui ta vastab küsimusele millal või kus, siis näiteks riigi siseselt on tegelikult riigi sees, seega sisse LTE sõna on üle aru. Ja mis me siin saaksime teha, et kursuse autor on andnud õppijatele õige aegselt ja ka kvaliteetselt tagasisidet. Õigel ajal kvaliteetselt tagasisidet. Ülesanded tuleb lahendada igapäevaselt. Iga päev, just. Kursusel on kasutatud materjalide nimekiri, vaata saki kasutatud aega, et dokumenti siseselt on piltidele korrektselt viidatud. Jah, dokumentides. Nii et siin ei pea isegi kirjutama dokumentide sees, vaid kus sees ütleb jääle, siis on isegi juba mõistetav. See dokumenti rõhutamine on üldse oluline. Jah, võib-olla ei ole oluline. Võib-olla on tähtis see, et on piltidele viidatud. Ja. Nii, nüüd minutikene sellist aega, kus te võiksite küsida. Kas on midagi sellist, mida ma ei taibanud rääkida ja oleksin võinud? Kui ei olnud, siis me võime teha harjutusi. Kuidas? Ei julge midagi nad kirjutud. Nii, aga ma sain aru, et teile trükiti välja. Ja seal on nüüd mõned laused. Saad siin meilile ka, kes tahab harjutust teha. Seal on nüüd mõned laused, mida võiksime siis koos teha. Igas lauses on midagi viga. Ja mõnes ei ole sellist konkreetset vormi või konkreetset sõna, mis nii-öelda segab või närvidele käib, vaid mõnes lauses on lihtsalt mõte ähmane. Ja mina lähtusin sellest, et mina olen see loll lugeja. Et lihtsalt olengi rumal, ei saagi aru. Nii et võib-olla kui ma punnitaksin, siis ma saaksin aru, aga ma proovingi hästi rumal olla. Ja kas sobib, kui ma jätan teile kõigepealt üks 5 minutit, iga üks saab rahulikult lugeda lause läbi ja siis arutame koos. No nii, kas arutame? Et esimeses lauses on, kõik märkasid, eks ole liikselt umbisikulisust ja seda poolt konstruktsiooni kindlasti saab vältida, kuna tegemist on sellise situatsiooni, kus tegija, sisuline tegija on ju olemas. Et need on need õppijad, kes ei ole lisanud. Nii et kuidas keegi tegi selle lause? Jah, just nimelt, kahjuks ei ole õppijad küsimuste foorumisse ühtegi küsimust lisanud. Puht ortograafiline tähelepanek siin, et küsimuste foorum, et siin need jutumärgid ja suur algustäht võib olla, aga ei ole ilmtingimata kohustustik, sellepärast, et see on põhimõtteliselt küsimuste foorum, mille nimi on küsimuste foorum. Nii et siin võiks olla ka üldsõnaliselt. Nii, teine lause. Kes kuidas selle tegi? Siin on see poolne. See maha. Ja lihtsalt ei olegi muud vaja teha. Esimesel tasandil. Nii et organisatsiooni retsensioonis, minu retsensioon, tema retsensioon, organisatsiooni retsensioon ja edasi. Et siin rohkem. Ma saan aru, millest see imelik tuleb, et see omastav käänd on nagu natuke lahja. Jah, aga kui on vaja rõhutada, et on mitu eri retsensiooni, et üks on organisatsiooni oma ja teine on kuskilt mõjalt, et siis peab see organisatsioon seal olema ilmselt. Jah, ta on ikka tehniline on.
Jah, aitaks arendada e-kursust. Jah, see sisend on tõesti selline hästi tehniline, ega tal väga, väga, väga palju sisu ei ole. Et hiljuti ma märkasin ka seda, et minu enda eriala on lapsekeel ja seal ühes tekstis oli ka tõlgitud ingliskeelsed terminid, input ja output oli tõlgitud ka sisend ja väljund. Et ühesõnaga väljund oli see, mida laps rääkis ja sisend oli see, mida talle räägiti. Et mõjus väga, väga veidralt, et nagu oleks masin. Nii, kolmas. Ta on jälle need poolsed, eks ole? Lihtsalt õppijate tagasi siis. Ja teine poolt. Ja tema antud tagasi sidet sobib ka. Või tema tagasi sidet veel parem, just. Autorite tema tagasi sidet. Nii, mis me neljandas saaksime teha? Et see on see õppija poolt õppeprotsessile kulutatav aeg. Õppimisele kuluv aeg. Jah, just õppimisele kuluv aeg. Kõige lühe. Aga see välja toodud, kes sellega rahul ei olnud. See on ka natuke kulunud. Aineprogrammis on kirjas. Ja see on esitatud. Nii, viies. Ja sellest ei olegi päris võimalik aru saada, sest siin võib tekkida mitu seost. Üks seos võib olla see, et on tegevuskavas kajastatud ja siis on midagi ei ole tegevuskavas kajastatud, võib-olla on kajastatud ülesanded. Need on kuski mujal kajastatud. Ühesõnaga, segaseks läheb küll. Aga kas keegi näris läbi? Ajaplaneerimisoskus toetatakse tegevuskavas ülesanded. Ülesannetele kuluv aja. Kas keegi oskus kõelda, mida siin mõeldud on? Jah, iga ülesande täitmises kuluv aeg. Ilmselt seda on mõeldud, et toetada ajaplaneerimise oskust on toodud tegevuskavas. Iga ülesande, kuidas teil oli? Iga ülesande? Iga ülesande täitmises kuluv aeg. Nii et selliste lausete puhul võib-olla ongi see kõige parem strateegia see, et unustad selle konkreetse lause ära ja proovid mõelda, et mis siis tegelikult toimub. Ülesandeid täidetakse, jah. Nii, kuues. Eri lahendusi. Läbi võtaks maha. Eri lahendusi võib kirjutada. Või lihtsalt lahendusi, jah. See, kui mitmus on selge see, et need on. Kates pool lauset minema lihtsalt läbi juhuks. Jah. Nii, ja kuidas te... Sa võib olla teadmise läbi lugemise, kuulemise ja nägemise meelde ja rikmära. Lugedes, kuulates, vaadates võiks olla. Kui seda tahetakse rõhutada, lasta siis olla. Või siis lugemise kaudu või abil. Nii, aga lühemaks saab jah kohe ka palju. Seitsmes. Iseseisvate tööde esitamiseks on ülesande vahend. Nii, nüüd läks. Selle ma narisin läbi. Selle ma sain aru, et see ülesande vahend, et see on see moodlis see. Aga see lauses sõna järg on kuidagi imelik. On protsessi toetav ja sobilik. Sobib hästi, just. Toetab õppimist ja sobib hästi. Kaheksas on ka tore. Kas oli midagi kaheksandas, mis teid segas?
maha võtta hästi palju, see kordab. Et siin see lisadaga muud uut interaktiivse sisu loomise võimalust. Et see on see asi, millest ma ei saa aru. Ja kui see ongi see sama interaktiivse sisu loomise võimalus, siis ja võtame selle interaktiivse moodi interaktiivse sisu loomise võimaluse maha. Et see võib olla kui tahab rõhutada, et mille abil saab ka tagasiside materjalide kasutamise kohta. Et no kui see on oluline. Ja interaktiivsed küsimusi, mis võimaldavad saada tagasisidet. Ma ei tea, selle kohta, kui palju õpilased on materjale vaadanud, on hästi lihtsalt öeldud. Aga kui seda ei ole vaja, ei tea. Ja igal juhul siin vormi küsimus ka, et küsimusi on mitmuseks ole. Küsimusi, mis võimaldavad, peaks olema. Siin ei saa olla ainsus. Nii, aga saime töötüki välja ja läks kohe paremaks. Nii, ja üheksandas on ka üks arusaamise probleem tekib. Ei saa aru mina, mis asjad on nende erinevad etappid. Kas aluste erinevad etappid või uurimistöö erinevad etappid? Või... See pärast, et nende on mitmus, aga uurimistöö on ainsuses. Jah, uurimistöö erinevatest etappidest. Siin ma jätaksin erineva alles, sest et nad on olemuslikult erinevad need etappid. Et siin ta on täiesti asjakohane. Aga juhul need... Need läheksid maha. Ja terviklik läheks ka siis kohaliseks. Kuidas terviklik? Terviklik. Jääb terviklik. Kuidas teile tundub? Terviklik kursus. Loodud on terviklik kursus. No ikka hea. See on terviklik. Ma ütleksin tervik. Võib-olla tööle kursus on tervik. Aga kui tahetakse öelda, et on loodud. Loodud on... No me ei saa öelda tervikkursus, sest see on enesest mõistetavalt eesmärk, mitte tükid. Ja ma panin ka on, mitte oli moodud. Jah, on. Jah. Ja selle Eesti ajavormide kasutamise kohta üldse, et see, kui me ütleme, et midagi on loodud, siis... See on loodud, selle kõrgutab, jah. Jah, võib-olla kursus on terviklik, niimoodi võite ka kirjutada. Jah, annab hea, väga hea ülevaata ja nii edasi. Aga see, kui me ütleme täisminemiku vormiga, et midagi on tehtud, see tähendab, et see tegevus hakkas millegi pihta ja tulemus on siia maani alles. Et just küsiti mu käest, et kas lugu peetud on selline, kellest kunagi ammu peeti lugu ja enam ei peeta. Proovisin seletada sellega, et kui ma ütlen pestud põrand, siis see tähendab seda, et see põrand on praegu ka puhas. Kui ma ütlen pestav põrand, siis ma ei ütle midagi muud kui seda, et on võimalik pesta. Aga kas on pestud, ei tea. Et seega loodud kursus on see, mis varem tehti, aga on olemas siia maali. Nii et varem hakanud tegevus. Nii. Ja just. Lugu peetud on selline, et hakkasin juba varem lugu pidama ja ikka siia maani pead. Nii nagu tõlgitud raamat on, hakati kunagi varem tõlgiti ja ikka on see raamat on alles. Sama loogika. Nii, kas on nüüd veel midagi küsida? Midagi, millest oleks siis võinud rääkida? Me peame liikuma selle kantseli. Ja me peame selle kantseli siin kaks poolt. Ei ole siis... Aitäh! Nii, aga jätkame. Meie pool on siis paus läbi. Ma loodan, et Tartul on ka kõik hästi ja me saame jätkata. Aga minu nimi on Veronika Rogalevits ja mina tulen ka Tallinna Ülikoolist. See aasta on meil, jah, lisaks veel ka lõppüüritus, siis tuli välja Tallinna Ülikoolis, ka meile oli see üllatus, et nüüd teame siis. Et minu tööks on täna rääkida teile sellest tehnilisest poolest, ehk siis veebipõhisest keskkonnast, kus te hakkate kursuseid hindama nii individuaalselt kui rühmana, et see keskkond üks ja sama. Selle veebi nimi on siis Konkursi veeb ja
see on link. Aadress on konkursiveeb.pitsa.ee. Ja põhimõtteliselt teil on juba kursused jagatud, te saate juba kohe sinna, kes tahab vaadata, kas on olemas kursused või ei ole, et kõigil on jagatud ja kõik näevad sellest veebist nüüd ära, kes, keda või millist kursust hindab. Hetkel te näete individuaal hinnangu vaadet. Esmalt peab sinna muidugi sisse logima. Ja et see esimene pilt, mis te näete, on siis selline. Te peate vajutama nupule sisene. Ja sisse logimiseks on kolm erinevat võimalust. ID-kaart on siis meil enamasti kõige levinum, et me kasutame ID-kaarti ja palume seda ka kaasa võtta, kui me lähme Toilasse koos lugejaga. Kui te kasutate seda meetodit, mobiilide on ka hästi levinud, siis on vaid telefoni ja pinne mäletada. Ja kellel on kasutaja nimi ja parool, et siis võib proovida ka seda. Ma nüüd täna sain ka enda parooli teada. Mina kasutan mobiilideed näiteks. Tõesõnaga sisse vaja logida ja pärast sisenemist, minul on juba sisse logitud salaja teises brauseris, näete te kõigepealt oma isiklikke andmeid, mida te võite salvestada, muuta kui on vaja. Ja siis üleval on need valikud, mida mul on natuke rohkem võibolla kui teil, sest ma olen ka mentori rollis siin veebis. Et teie koht, kus te hindama hakkate, on hindamised. Kas ma tohin täiendada, et selle tavalise e-posti aadressi ja parooliga ei saa kinnitada individuaalset hinnangut. Seal okay, peab olema kas ID-kaart või mobiilide. Varasemalt okay. On niivisi juhtunud. Okei. Okay. Et siis väike täiendus Marge poolt, et ainult mobiilide ja ID-kaart on sobilikud, et saaks hinnanguid kinnitada. Tehnilistel põhjustel on see nii, et kasutaja nime ja parooli siis mitte kasutada. Nii, aga lähme nüüd hindamiste juurde, et hindamiste all te peate veel omakorda valima käimas hetkel käivad konkurssi, mille nimeks on siis kvaliteedi märgitaotlus voor 2020 konkursid õppejõududele ja õpetajatele. Nii, ja siis avanevadki need kursused, mis teile määratud on, kas kõik näevad ja toimib. Et esimest korda, kui te pole üldse puutunud, eks ju, seda veel, et siis need pildid võivad olla erinevad. Et siin on see väike ekraanipilt sellest. Ma vaatame. Nii, et teil on siis natuke üles poole, siin jall. On kolm asja ja ma panin ka soovitusliku järjekorra, mis järjekorras või kuidas te hakkate tutvuma siis iga konkreetse kursusega. Et see roheline silm, see kõige parem poolne tegevused, tegevuste veer, see viib teid siis taotluse juurde, autori poolt esitatud taotluse juurde. Seal taotluse vaates te näete siis tema noh, juttu kirjeldus, mis ta on sellele kursusele nii-öelda sissejuhatamiseks kirjutanud, mille kohta see kursus on, kes on seda teinud, kus see asub. Siis ka organisatsiooni poolne retsensioon, selle autori organisatsioon, siis tema kool, mis nemad sellest arvavad. Et selline üldine info, oluline info. Ja kas eneseanalüüs on ka seal? Ja eneseanalüüs autori enda poolt tehtud siis enes. Esimene rida see liikub. Kohe, jah. Mm-hmm. Et kui te avate selle, siis kohe esimene rida seal on eneseanalüüs. Ma kohe näitan ka laivis, ma kõigepealt näitan selle screenshoti ära. Nii, siis edasi võiks tutvuda kursuse endaga. Kursuse veebiaadress on olemas põhimõtteliselt ka taotluses, aga seda saab ka eraldi kätte klõpsata selle URL-i veerusulevale lõpule. Ja kui me oleme kursusega, kursus ise asub siis mingis Moodle keskkonnas enamasti. Meil vist ei olegi teist. Üks on väljaspool. Üks on jah väljaspool, aga üldiselt on Moodlid erinevad. Ja siis kolmandana asute te juba hindama ja selleks te vajutate siis punasele nupule, et vajad hindamist ja satutegi hinnanguvormi ja sisse. Et kolm sellist soovituslikku sammu, nüüd vaatame seda laivis ka. Nii, vajutan siis kõigepealt taotlusele. Esitasid veel ühe kursse mulle. Okei. Okay. Ma tahtsin seda vormi näha, sorry. Okei. Okay. Nii, et siis ta avanebki samas aknas ilusti ja ma näen, kes on autor, tema kontaktid, kõik asjad. See
retsensioon on sul ka siin ja allpool on siis olemas ka retsensiooni fail. Retsensioonid on tavaliselt failina, mis tuleb alla laadida ja siis saab nendega tutvuda. Ma ei tea, sul on see midagi asjalikku, ei ole. Okei, siis ma ei hakka leita. Sa ei tahtida, ta peaks olema täitsa tühi. Okei, siis ma ei tea. Aga fail tuli ilusti alla. Nii, ja kus on enese analüüs? See on nii väike lihtsalt, et ma ei panna tähele. Esimene rida kohe siin on autori enda poolt tehtud enese analüüs sellele kursusele. Põhimõtteliselt sama maatriks, ja, noh, kus on natuke rohkem neid kriteeriume kui päris meie maatriksis, eks? Aga üsna sarnane. Et kui ma vaatan Marge enese analüüs, siis ma juba saan esmase nii-öelda mulje, mis autor ise arvas oma kursusest, et noh, ma ei tea, kas see häälestab mind kuskile poole või mitte, aga siin on see info igates olemas. Ja siia te pöördute korduvalt veel, kui te oma hinnangud kirjutate, et noh, mis autor ise siis sellest arvas, mina arvan nii, aga mis ta ise arvas. Et noh, võrrelda natuke, et tekitada see päris noh, sõike õigem arusaam või objektiivsem arusaam. See küsiga. Jaa. Kuidas organisatsiooni retsensioon tegi? Seda koostab siis organisatsiooni autori esmane juht või siis autor ise ja annab esmasele juhile allkirjastamisele. Jah. Ja see vorm on? Vorm on ette antud ja organisatsioonist keegi peab selle allkirjastama. Mina olen mina, kus meil, mis haridustehnoloogi võttis selle retsensioon. Ei ole allusuhtus, mitte kuidagi. Aga kinnitab ikkagi keegi juht. Ülemus. Ja ma ei mäleta, kes ma esitan ise paar. Eks need stsenaariumid on erinevaid. Aga tihti on ka selle retsensioonil kirjas näiteks, et koostas see, allkirjastas see. Juhus ise kinnitab, et see on tõsi. Just, just. Kui te eneseanalüüsiga olete tutvunud, siis organisatsioon oleks loogiliselt järgmine dokument, eks? Et Margel ei olnud küll midagi välja toodud, et mul ei ole ka päris kursust, mida näidata, eks päris taatlust, aga tavaliselt sinna siis tuuakse välja organisatsiooni poolne vaade plus õppijate tagasisidest kokkuvõtte selle kursuse kohta. Et see on teile jällegi tausta infaks, kuhu jälle tagasi pöörduda, kui te otsite vastuseid küsimustele. Näiteks õppijate tagasiside on kõige üks väärtuslikumaid asju. No, õppijad ütlevad ju kohe, et kas see oli hea, kas see töötas seal kursusel või kui oli probleeme, siis need on ka ilusti välja toodud. Et sellepärast on see retsensioon hästi tähtis, juhul kui kursusel ei ole tagasisidet. Vahest on ka kursusel õppijate tagasiside ilusti olemas. Tuleb igat poolt otsida. Aga ma kirjutasin eneseanalüüsi kommentaaridest siin tarvatsuun. Aa, tubi. siis sul on see siin olemas, ma võin uuesti siis vaadata. Nii. Et jah, Marge on olnud tubli õppejõud nii-öelda, kes on siis oma eneseanalüüsi ka kommenteerinud. Ja veel alpool, jah. No need on siniseks mul tehtud. Ei ole, kus kas need kommentaarid tulevad? No ka need sinised. Ja mõned on näiteks see oluline osa materjalidest. Just. Mina näen, et need on sinu kohe. Ei ole või? Need on seal keskkonnas olevad kommentaarid. Millises keskkonnas? Keskkonnas on... keskkonna enda, aga sinu kommentaarid praegu ei tule välja siis või? Jah. Okei, siis sa ei saa arvestad. Või midagi juhtus. Ühesõnaga kogu analüüs, kui õppejõud seda teeb, peaksid olema nähtav, ma loodan. Marge proovib uuesti. Nii. Nüüd vaatasime ära selle rohelise silma alt siis taotluse koos eneseanalüüsi ja retsensiooniga. Nüüd lähme vaatame seda kursust. Mind huvitab, et kuidas see kursus ise, noh, see link viis muidugi hitsalehele, aga teoreetiliselt või praktiliselt viib ta siis Moodle kursusele, kuhu te peate sisse logima. Need kasutajates, et te nägite juba korraks hommikul, Marge näitas, neid võib, me saadame veel meiliga uuesti kõigile hindele, kes täna ka ei osale, et see tuleb teile igal juhul, kui ei ole meeles, sest ma tean, enamus Moodlites on see sama kasutaja ja siis mõnes keskkonnas üksikus oli teised kasutaja tunnused. Et see info tuleb teile. Igal juhul logite sisse vastavasse Moodlisse, hakkate kursust vaatama. Ja see link viib otse kursusele. Nii. Ja siis, kui on see ka esimene pilk tehtud, hinnangud võtavad aega, nagu me kuulsime, et see võtabki päevi, nädaleid, võib-olla ühe kursuse analüüsimine ja hinnangu andmine, individuaalhinnang käib siis, et see, kuidas keegi seda teeb, kas kursuse kaupa
või ta hakkab nagu korraga kolme vaatama, on ka individuaalne täiesti, kuidas te planeerite. Mina olen teinud alati, mul on ka hinnand, et kursuse kaupa, et siis mul ei ole seda segavad. Ma ei võrdle neid oma vahel, et üks kursus korraga ja ei tohigi võrrelda neid oma vahel, et seda te teate vast juba. Et iga kursus on nagu oma etteloomik. Et võtan selle esimese kursuse maatriksi, hindamismaatriksi. Ette see on nüüd see sama maatriks, mida te näete paperkandjal. Nüüd on ta siin vähe interaktiivsem. Et te saate siis kriteeriumi kaupa anda hinnangud sellisel skaalal nagu kriteerium 1, loete ära. Ja siis on üldse ei nõustu, pigem ei nõustu enam jaot nõus või täiesti nõus siis konkreetse kriteeriumi kohta. Ja nüüd on need kurikuulsad küsimärgid, millest rääkis Merle. Et kui hiirega sõita siis selle iga selle valiku juurde küsimärgi peale, siis avaneb väike selgitus, mida see üldse ei nõustu tegelikult tähendab. Saab natukene siis täpsemaks seda skaalat timmida ja siis valida paremini võibolla tänu sellele. Nagu näete, et kõik on kohustuslikud, ehk siis me peame hindama ja täitma kõik väljatud siis lisakommentaaride lahtrid. Ja ta võiks olla kohustuslik, mõtlen, et tehnilise arendajale siis ettepanek. Aga need kommentaari lahtrid tekivad siis kriteeriumite gruppi kohta, mitte iga kriteeriumi kohta, või ta summeerib kokku, et selle teema kohta on siis üks etappi kohta. Jah, üks etapp, eks ju. Aga miks ma peaksin seda täitma? Miks sa peaksid täitma? Sa praegu, Reili enne rääkis, et kas ma panen nüüd mingi putru siia, et erinevad märksõnu või ma panen juba tervik mõtted, aga nende kahe kriteeriumi kohta, mis mõtted sul tekisid, miks sa sellise hinnangu andsid, et kõik oma asjad ja mis sa leidsid kursusel selle kohta, et miks sa nii arvad, võimselt kõik, mis torus tuleb, tuleb kohe kirja panes, pärast läheb see juba meelest ära. Ja täpselt. Ja see ei ole see, mis otse läheb kursuse autorit. Ei, seda ei näe keegi peale teie. Ja praegu veel. Hea meelde tuletada, et esimese hinnangu. Ja see on teile endale, et meelest ei läheks, plus, et kõik oluline oleks kirjas. Sest et selle põhjal, kui me hakkame gruppina hindama, see jookseb kõik kokku teie partnerid, kellega koos te olete gruppis, nad näevad seda siis teksti, kõigi kolme tekst on siis ühes lahtris. See koondatakse kokku. Ja lausa isikustatud. Te näete, kelle tekst mis on, aga see on ühes lahtris siis. Et selle põhjal see on teile esimeseks aluseks tagasiside kirjutamiseks. Et mida paremini te seda siin kirjutate, seda lihtsam teil on edaspidi. Jah, et kuna te juba peate arvestama, et lõpuks läheb kokku teiste hindajate omaga, et siis päris sellist teksti ei kasuta, mis ei kannata avalikustamist. Et objektiivne info selle nende kriteeriumi gruppi kohta, aga kindlasti kirjutage. Te võite mujale ka, aga siis teil ei teki seda ühist, eks? See peab kopima ja nii edasi, et kohe siia on kõige parem. Ja sellepärast, et kuna neid kriteeriumi on palju ja süvenema peab palju hindama, kogu aeg peab pendeldama kursuse vahel ja tõendusmaterjale otsima, et see võtabki aega, et siis me vahepeal võib-olla jätame pooleli, nii palju kui meil on siin ära hinnatud, me saame alati salvestada. Ja mis on võib-olla huvitav, mis minu kogemus oli, kui mina hindasin, oligi see, et ma ka alguses igale poole ei pannud kirja ja pärast ma mõtlesin, et aga mis me nüüd selle blogi kohta tagast, et siis anname. Ja tihti lugu on see, et alguses mõtlesid, et paned kirja nagu ainult puudu jäägid, et aga positiivne võiks ka kirja olla. Kõik tuleb kirja panna. Kui midagi väga meeldis, kohe kirja, eks ju. Nii positiivne. Ja pärast on nii hea saada selle põhjal sa tagasid, et kirjutada. Absoluutselt. Jah, hea tähelepanel. Et ka head asjad tuleb kirja panna, mitte ainult meil on ju omaned see, et mis halvasti on see kirja. Sellega vaja tööd teha, aga üled on ju nii hästi. Tegelikult see tuleb ka välja tuua. Tagasside võiks olla selline, mida õppejõud tahaks lugeda pärast, eks mitte niisama, et tee paremini. Ja sõnaga, et salvestada saab, esitada te veel ei tohiks saada või saate juba ei saa. Tehniliselt vist saab. Saab juba kohe ka esitada, okei. Aga ei soovita väga. Jah, ärge kiirustage. Sellega on tähtaeg on 19. märts. Selle kinnitamisega, et seni saate rahulikult hinnata ja ta salvestub isegi automaatselt, et kui ma nüüd siit välja lähen, ma midagi juba hindan ära, kommenteerin ära, et siis ta jätab selle meelde ja te saate jätkata, kus pooleli jäi. Et ma
korraks lähen siit välja, näed, ta ütleb juba nüüd, et see ei ole enam punane, et nüüd on pooleli. Ja nüüd ma klõpsan uuesti ja lähen lihtsalt hindan edasi, et on üldse probleem. Nii, aga nüüd ma kerin päris lõppu, et need kriteeriumigruppid lähevad siin ilusti nii nagu maatriksiski. Aga siin all on veel natuke asju, mida ei ole maatriksis. Ehk siis boonuspunktid, kui te leiate, et see kursus on nii hea, et annaks talle mitu boonuspunkte, kus on kuni kolmeni. Ja? Kuni kolmeni saab siis anda neid, jah, kui siin on rippmenüü, saab valida. Et kui te annate lausa kolm, noh, iga boonus tegelikult juba eeldab, et te kirjeldate, mille eest te seda annate, et mis oli see silmapaistev külg või mis teile kõige rohkem meeldis seal, mida võiks esile tuua. Et siia alla kohe kirjeldate ära, et see on nii ägedad interaktiivsed testid, mis nagu kohe see tantsid õppijale, aitasid tal õppida või mis iganes, mis teile silma jääb, kui õppis struktuur oli nii lihtne ja mõnus. Et toote selle kohe välja ka. Mis siis, et sa võib korrata juba eespool olnud infot? See, mille eest te boonuspunkt annate, on mingid konkreetsed asjad. See aitab meid tegelikult pärast aasta e-kursust valida hiljemaks. See on jällegi teie sised. Nii, ja siis edasi kokkuvõte. Te peate juba individuaal hinnangu ajal midagi arvama sellest, kas kursus saab kvaliteedimärki või mitte. See on teie esialgne arvamus, isiklik. Panete jah või ei. Et kas te soovite, et see kursus oleks seal meie lõpuseminaril, et autor tuleks seda tutvustama teistele? See väärib sellist avaliku tähelepanu ja jagamist, see on hea praktika, mida võiksid paljud näha, näete jah või ei. Ja siis, kas ta võiks olla ka aasta e-kursuse stipendiumi nominent, see on jälle meil sisendiks, et selle, et nende vahel me siis hakkame lõpuks valima, eks on oma kriteeriumide järgi. Aga viis, kui me ka neid arutatakse? Jaa, et täpselt see on praegu individuaalne. Kinnitate ära, esitate ja siis, kui te hakkate rühmana, siis on jälle otsast peale see kõik läbi mõelda, et mis te kolmekesi nüüd arvate kõigest sellest. Siis te hakkate ju otsast peale need kriteeriumid läbi vaatama, kursust läbi vaatama, et leida see konsensus ja kirjutada just nimelt see ilus tekst, tagasiside tekst. Ja seda õigust gruppi hinnangut kirjutada saab siis teie gruppi juht. Marge pärast näitab seda saitsi, kus need hindajate gruppid, tema nimi on rasvaselt kirjas, tema on juht teie gruppis esimene tavaliselt loetelus. Ehk siis teie saate panustada, või te teete seda tavaliselt, me teeme Google Drive'is kuskile, pärast tõstetakse ta siia juba valmis kujul nii-öelda. Et saab igat moodi seda teha või saab otse sisestada, et rühma või gruppi tagasiside avaneb peale seda, kui te individuaalselt kõik ära kinnitate, ära esitate. Ja siis me avame selle pärast seda, kui me ise vist ära või koheselt avaneb. No, tehniliselt. Teha automaatselt kui viimane. Jah, just kui viimane kinnitab ära, siis tekib teil gruppi tagaside leht sarnane, aga gruppi oma lihtsalt. Ja täpselt samad otsused peate jällegi märgistama ja tegema ja esitama gruppina. Et tavaliselt me oleme jõudnud selle kahepäevase seminariaal selle gruppi hinnangu kenasti kirja panna ja ka ära kinnitada enamuste puhul. See ei võtta nii palju, kui teil eeltöö on väga hästi tehtud, ehk siis see individuaal hinnang on hästi tehtud. Nii, ega siin muud väga ei ole. Küsimusi on Tartul või? Toomas, mis teil ütab seal juba? Toomas, tahaks eraldi rõhutada seda lisaks küsimuste vastamisele, et enese hinnangu käigus seda, et olge hea, kirjutage sinna vaatselt lisakommentaarid. Rannitud kõik hästi põhjalikult. Ja miks? Sellepärast, et kui te tulete Toilasse, siis ainult asi, mis teil ühes koos silme ees on täpselt need kommentaarid, mis on selles kätikeses, kus praegu Veronika näitab. See on teil silme ees. Need üksikud kriteeriumite vastused, need on kõik läinud selleks hetkeks. No, kuskil andmebaasi sügavustes, aga te ei mäleta seda sel hetkel. Ja mida selgemalt enda jaoks te ühele teise asja siin nahti kommenteerite seda lihtsamalt, et pärast arutelus osaleda oma külmakaaslastega. Ja kustutada saab alati. Kustutada saab muidugi. Kustutada saab alati, jah. See kõik seal kirjas on, et seal saab kustutada, jah. Just. Juurde ei saa lisada, aga kustutada saab. Ei, juurde!
noh, selles mõttes, et meeles enam ei ole, noh, et seda ei saa enam lisada, eks ju, et sa ju hindad vahetult ja paned kirja kohe, kui sa kohale tuled, sul on mitu päeva möödas, midagi pole enam meeles, miks ma sellise hinnangu panin, on ju, et siin ongi see põhjenduse koht. Aga samas, kui tahaks jätta seda hindamist väga lõpupoole, et noh, et vahetult enne toidesse minekud, siis tuleb arvestada seda soovitust, et varu peha, ega see on uskumatu. Ja. Kas see 19. märts on nagu kaasa arvatud veel hindamispäev või siis on juba lõpul? 19. õhtul. Või nõli, ma arvan. Või nõli, lihtsalt aga. Meil on olnud erandeid, aga see ja see selleks. Ja isegi noh, aega võtab pigem nagu kursuste läbivaatamine ja mõnikord otsimine, kus kohast nüüd see konkreetne info iva paikneb, et noh, nagu ei ole, aga mõnel teisel kursusel leiate, siis saate tagasi tulla, et äkki siin on ka kuskil nurgad, aga peidus. Et seetõttu siis ei tasu kõiki kohe ära kinnitada, et kinnitada alles siis, kui kõik kursused on läbivaalad. Ja võibolla see kirjutamine ei võtagi nii palju aega, kui just seal kursuste jalutamine. Ja siis te leiate põneva materjali, siis te jääte seda lugema. See on klassikalid. Ja. Põnevad kursused on tõesti. Aga sisusse me ei tohi süüvida. Ja. Ja, ega siin muud keerulist ei ole, et alati tuleb siis meeles pidada, et ID-kaardid, mobiiliteed, need asjad laadijad. On olulised. Mis asjad? Laadijad. Laadijad, arvuti ka ise kaasa võtta. Mm-hmm. Et see on, me ei jaga midagi ja meil mm-hmm. ei ole ka arvuti klassi. Et need on kõige tähtsamad asjad. Kõige keerulisem on alati siis tõesti, kui hindamine on väga viimasele minutile ja siis ütleme, et kui te hakkate väga viimasele minutile hindama, siis keegi teile seal kell 9 õhtul ei pruugi vastata. Lihtsalt kui teil tekib tehniline raskus ja te ei saagi hinnata näiteks enne seminari. Et selles mõttes tõesti väga palume, et viimasele minutile keegi midagi ei teeks. Marge näitab ka Google Sitesi, kus on teie mentorid veel kord meelde tuletuseks, aga juba individuaal hinnangu ajal te saate pöörduda oma mentorite poole, kui teil on küsimusi, et kui te ei leia midagi või on arusaamatus, et kas ikka on nii või on naa. Mentorid ongi selleks, et teid aidata natuke. Marge, kas sa käid vaatamas ka keskkonnas, et kes on juba sees käinud või käib. Ma juba vaatab, et kas on sees või ei ole sees käinud, kas hindamine on alustatud või ei ole kontrollid. Ja iga kord tuleb mingi Margel kiri, kuidas teil nagu läheb, et kas hakkame alustama. Et mõne meeskonnaga eelmisel aastal tundsin, kuidas hakkasin halliks minema. Et kuupäevad muudkui liikusid, aga polnud ühtegi kursust veel avatud. Aga nüüd sa näed ära kõik seda, jah? Noh, teab, miks teiseks. Mitte, et ma käiks kogu aeg luuramas, aga mingil hetkel teen ülevaate, et kuidas teil läinud on. Ma oligi Tallinna ülikoolis võtta. Mm-hmm. Saagi said see ovada. Aha, ma võin siit võtta, kuna see olemas. No, see juba on lahti. Ma käisin välja. Aga sa võid ka rääkida siis. Jah, lähme kohe sinna. Ei, näita aale uuesti kogu see info. Terve infota. Nii, et aadress oli Marge poolt antud. On ju see veebilehe. Bit.ly, suure algustähega hindamine 2020. Üks sõna. Ja sealt avaneb siis meie selle aasta Google Sites lehekülg, kus on kogu vajalik infohindajale justi olemas. Esimesel lehel kohe on siis kuupäevade info kõigepealt ja all pool tulevad need tänase infopäeva slaidid. Ilmselt tuleb ka videosalvestus sinna lähiajal, et saab järgi vaadata need, kes täna ei saanud või siis korrata keelasju eriti. Nii. Nüüd Toila kohta meil hetkel rohkem infot ei ole, me teame kuupäevi ja kõik on olemas, aga busside kohta tuleb info hiljem, siin on aega. Siis üleval saab liikuda järgmistele alamlehtedele, kus on esimeseks juhised hindamiseks. Ja siin te saate tutvuda siis nii e-kursuse loomise juhendiga, selle uue versiooniga, kogu kvaliteedimärgi väljaandmise protsessi kirjeldusega, kõik avaneb ilusti uuel lehel, et saab sinna minna ja ka selle maatriksiga digitaalsel kujul, mis on see sama, mis teil on. Aga mis on liiga väike? Seda saab zoomida, vaid arvutis on parem isegi kui selles, et seda saad suurendada ja palju mõnusam vaadata, eks ju. Jah, täpselt.
töötab ilusti. Nii. No ja siis on ka juhised, et mida, mis järjekorras, sama, mis ma täna rääkisin, on ju, et siin on uuesti üle korratud vaadata, milliseid dokumente, retsensioone ja nii edasi ja mis teha seal või selles kvaliteedi või konkursi veebis. Nii ja kõik tähtajad veel kord, et millal siis miski tagasi side peab olema valmis. Ja lõplik tähtajad on 30. märts, see on nüüd pigem isegi meile. 30. märts on juba meie töö. Meie tähtaeg ja teie tähtaeg on pigem 24. märts. Aga noh, see jääb veel nii-öelda viimaseks kinnitamiseks see nädal. Nii, nüüd võt see oluline leht, kus on gruppid. Et siin on see jaotus näha ja see rasvase kirjaga juht on välja toodud, kellel on õigus seda gruppi hinnangut sisestada ja kinnitada. Eks siis ta teeb seda siis, kui on konsensus saavutatud. Peaks olema. Ja mentorid on algul. Mentori nime peal klõpsatest. Niimoodi on peidetud. Ja klõpsame. Ja mentor on kohe esimene veel. Ja hakkab maili saatma. Mentor ja siis on meeskond. Ja kui, aga noh, ta läheb siia saatma. Mm-hmm. Aga kui ma aadressit tahan, ma lihtsalt sõidan Iirega peale, siis ma näen kuskil siia, ta kuvab selle. Ja näed, seal on. Neile aadressit ja toomasblog.t.ee. Tuli välja küll. Et mentori kontaktid on tema nime peal, Peidus, ja siis meil ongi vist kaks rühma, jah, meil on vähem igal mentoril. Et siis kuus kursust. Just. Ja samamoodi jätkub mentoriga koostööga rühmahinnaku ajal juba Toilas. Et mentorid on koha peal ja jooksevad ja aitavad ja teevad teiega koostööd, kui on vaja. Ja loevad need hinnangud ka üle pärast, seda te ka siis teate. Ja siis läheb kinnitamiseks. Ennem ei tohi kinnitada, kui mentor on üle vaadanud. No see on see, et siis kui seal on mingi asi, mida tahaks parandada, mis võidaks parandada, et siis peab hakkama seda lahti tegema ja uuesti ainult juht saab seda kinnitada. Et see no seal on igast, jah. Igast nüansse just. Nii, keskkondade infot siin ei ole, ja see tuleb teile eraldi. Aga ja siin ei ole vaja, siin on hingid. Oma selle kursuse peal ja sul on kasutaja nimi parool teada. Just, ja lähed siis sisse keskkonda. Ja siin rohkem infot ei ole. Küsimus jätki. Kas ma sain õigesti aru, et kui ma nagu individuaalse hindamise lõpetan, siis ma ka ei vajuta seda lukku kinnitama ja lõpetan? Ei, siis ikka. Siis kui on lõplik tehtud, siis mentor ei vaata üle. Ainult rühma hinnangud vaatab mentor üle. Sa võid isegi, kui sa teed selle varem ära, sa võid seda teha, aga lihtsalt, et ei juhtuks seda, et ma tean, et ühel aastal minul oli niimoodi, et nii pea kui me lahti tegime, järgmisel päeval hindas ära, lõps kohe kinnitas ära, siis ta ei saa enam muudatusi teha see hindaja. On mõtet, et natukene asjal vastu on ka see, et kui nädala pärast ära kinnitad, siis on nagu loogiline aga. Kinnitada ja pärast enam meie peame lahti tegema, ja, kui ja sa kinnitad ära, see enam ei saa muudatusi teha. Aga 19. märts, kinnitavalk ära. Aga pärast. Kui sa parem, siis tehti parem ära muidugi sellest täiesti. Muidugi. Saab puhata ennem spaad. Nii. Siis seminaaride alla tuleb veel selle Toila seminaari info ja fotode, mis me seal teeme. Praegu on siin millegi pärast kava pandud. Tööhetki. Ja tööhetki on siis see koht, kus praegu on ainult Toila piht ja siis need märksõnad, mis jäid veel eelmisest aastast, aga link kaustale on juba aktiivne, et kes tahab juba praegu pihte teha oma tööst, võib panna sinna. Et see on meie kõigi ühiskaust, kus meil siis tööprotsessid tekivad pildid. Enamasti tehakse neid juba spaas koha peal, aga kunagi ei tea, eks? Meil ei olegi individuaalsete hindamiste pilt, et see on selles. Täpselt, et tehke endas selfie, kuidas te hindate. Nii. Aga küsige veel. Kuidas see oli aadress on veel kohtunud? Kelle või mille? Selle veebilehe. Mille avalehele ja võta mõistitus sealt lahti. Okei. Me püüame selle hindamisseminaariga niimoodi teha, et ma vaatan järgi, kui kaua me Toilasse sõidame Tallinnast ja Tartust, aga et bussid väljuvad kell 8 ja tagasi jõuaks kell 6 selle päeva, et ei ole liiga hilja tuleks.
see aadress . liiga vara minekut . et püüame ajakava sellisena teha . kuidas see seal kohapeal kavandatud on , et kui kõik , ühesõnaga väikeses grupis kõigil on kolm kursust nagu hinnatud , et seda kolme kursust hinnatakse siis kui palju ? üks päev , 13 päeva ? Põhimõtteliselt need kaks päeva ongi nende kolme kursuse meeskondlikuks läbirääkimiseks . et hea oleks , kui saaks teise päeva õhtuks kõik meeskondlikud hinnangud lukku . et pärast ei oleks veebipõhist tööd , sest elu näitab , et kui jääb veebipõhine töö või nagu üle Skype'i töö , siis kipub see jääma juhi õlgadele , et siis tulevad juba elumured peale ja . ja siis see lõplik nii-öelda sõelumine nominentide ja väljavalikus , seda teeb see juhtrühm kunagi hiljem . ja teie teete ettepaneku 24. märtsil ja meie siis teie ettepanekute ja kommentaaride põhjal . teeme valikuid . teeme valikuid ja. Võib-olla täpsustuseks see 30. märts , mis see oli , et see on see , et kui seal koha peal te kirjutate valmis selle gruppi hinnangu , aga meie mentoritele võib-olla ei luua kõiki . koha peal  koha peal läbi lugeda , et siis ongi see , et teie olete nagu valmis kirjutanud , et siis me suhtleme selle nii-öelda juhtassessoriga , eks ole , suhtleme , et kui , et tema saab kinnitada ära , siis tema saab siis kinnitada seda . aga et põhimõtteliselt oleks valmis . meil on vahepeal , vahel on puhver , et apellatsioonid saaksid tuua , et me saadame need hinnangud ju autoritele , siis võivad tulla apellatsioonid , siis on vaja nendega tegeleda ja siis me saame nagu edasi minna . Ja. See sõltub täitsa . et eesmärk on seminaris tegelikult lõpetada , et pigem on see erand , kui jääb midagi üles , et siis on mingi konkreetne küsimus , mida ei saa seal koha peal lahendada . ja nagu öeldud , et mida rohkem kirjutate individuaalsesse hinnangusse , seda kiiremini saate meeskondliku hinnangu valmis ja saate minna spaasse . seda küll väga palju . ja seal on väga ilus . tavaliselt kõik töötavad seal valeigis , ma olen näinud , mis isegi juhtus . täpselt . väga ei ole see . täpselt . no erinevaid . ja siin saate uuesti üle vaadata ka kasutajanimed ja paroolid veel , kes ei saa kirja , et pange need ka kirja . Moodle'i keskkondade omad . et see Google Sites on selles mõttes ülihea asi , et kui mina ka hindasin , siis seal on kõik see , mis me teile , seda infot , mis me teile jagame , seal on kõik samm-samm haaval kirjas . lingid , kontaktid , kõik info , mis te vajate ühes kohas . veel mõni mõte , küsimus ? Tartu poole pealt . et aga siin hindajate grupis on nagu kõikide nimed või nagu inimeste vahel jaotatud niimoodi , et on üks kursus , aga seal on rohkem hindama , siis seal mingi kui kõiki kolm kursust . ja kõiki kolme kursust ja lihtsalt , et meeskonna liikmete nimed on eri ridadel , aga teie meeskonnale kuuluvad need kolm kursust . ja et ei ole nii , et üks hindab ühte kursust . väga hea küsimus . jah , pole varem küsitlenud . et igaüks hindab kolme kursust ja rühmana te hindate ikka need samu kolme kursust , eks . jah , lihtsalt need jaotusid niimoodi .